Ho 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 ho. Van kan sung kon lau ah. Kan chung le. Ai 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 ai. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng. Tuzan zong Thian nih lam a kan hruai i hika ah Vaurawng tlangaunak ah kan van tong ṭhan kho hna. Hika kan hawile Hakha CDF Sporting lei in kan chairman zong van kan telpi khawh. Salai Van Thawng tu hi cu zan chian ngot in van kan telpi khawh. Nan cungah kan i lawm. Cun biakinn hika hin kan ralkap Salai Rual Cung Hnin van kan telpi khawh kan lawm tuk. Hi tu bantukin ral lakah asinain caan pek in bikin ram chung lei hna cu van harsa ngai le na van kan telpi khawh Lai Cung Hnin cungah kan lawm ti kha kan van chim hmasa duh. Kan mipi hna hika hin a dikthlir cun kan chim thlu ngam deuh lo nain a tlang kan tarmi nih hin tampi cu an fianter ko hna lai. Le Hakha cu ni khat khat caan khat khat ahcun lak hrimhrim a haumi khi si. Hakha lak lo kha a ngah lomi si caah khan kan ralkap le zong an i timtuah cuahmah si khawh chungin zeidah kan herh chambau ti kha chat tiah tuaktan buin an kalpi cuahmah lio si i kannih ramleng lei zong nih kan si khawh chungin Hakha laknak ah zakhat tal maw, zahnih tal maw, zei maw tal na kut na samh ve lo hrimhrim ah khan cun a si kho lo si caah khan kan mipi hna rak kan zoh sawh hlah u. Hi thil hi a chungril taktak khek in kan chim ngam thlu lo. A herh kan timi hi ti tlang kan au mi vial tu hin a rin cio hna usih law a herh tuk hei teh ti tu khan rak ruat cio hna usih law ti te kha tawi nawn tein ka van chim hmasa ta duh mi si selaw kan kan hawi le dang zong van kan cawi te lai. Kan mipi hna hika hin atu bantuk tlang kan aunak ah hin thazaang a pek cio zong si kan dothlennak hi ngol awk a ṭhat lo caah kan tei tiang kha doh a haumi si caah khan thazaang pakhat le pakhat kan i peknak ding ca zong ah khan share zong khan rak kan bawm mu. Cun hi vei ah hi bantuk i tlang kan aumi te hi a zoh lomi te zong kha an um ṭheo. Cun khi bantuk kan hawi le kom cio hna zong kha chimh le ruah khawh cio zong khi rak zuam hna usih ti zong kha ka hin sawmnak ka van i tuah ka van tuah ta duh i siselaw vei ah keimah nih thlacamnak ka van neih ta la cun kan caan kan peh hna la mu si thlacam hna usih. A ngan dawtu Bawipa kan miphun kan ram kan dirhmun vialte an kan hngal dih i an kan hmuh dihtu Bawipa hi miṭhalo hna kut chung hin kan luat khawh nakhnga ding caah tiah hika kannih vaurawng tlangaunak zong in a phunphun kan si khawh chung in mipi theih awk ṭha tiang an Bawipa chat tiah tlang kan au ve i kan miphun le kan ram caah kan si khawhnak zawn cio maw Bawipa hika hin thazaang kan chuah cio hna. Tuzan zongah maw Bawipa kan i timhtuahmi vialte le kan rawhmi vialte cu maw Bawipa kan chim hlan in nangmah nih na hngalh dih ciami si. Kan miphun kan luat khawhnak ding caah tu bantuk tlang kan aunak zong maw Bawipa kan mi hna kan mipi hna thinlung chungah nangmah nih rian kan ṭuanpiak law pakhat le pakhat i bawmhchanh duhnak pakhat le pakhat thazaang a pek duhnak zong kan neih khawh nakhnga ding caah nangmah nih mi thinlung chungah rian kan ṭuanpiak ṭhan ko rih. Tuzan kan caan kan zeizong vialte na kut chungah chenh ṭhan buin Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Si. Na lawm si selaw an caan an van kalpi ko hna lai i hika hin vei ah kan chairman le vei hi cu hi kan ralkap ram chung hei cu ka van i chiah ta rih hna lai i hika hin Salai Van Thawng kha hika mipi sinah sawmnak zong siseh cun nangmah na duh hermi van peh soh dingmi dangdang te chim ding na duhmi zong siseh law nangmah Salai Van Thawng kha caan ka van i pek hmasa lai ti mipi zong ka fak nawn sawmnak van kan hro pah law tha ko rua tiah ka ruah cang kei cu tu han cu ti nangmah caan van siseh Salai Van Thawng pannak he kan sawm. Eh siseh tuzan zong kan i tong kho ṭhan hna i ka hin vaurawng kan ṭhithruaitu kan u le kan pa le nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun zan fatin ka han ngaihchiah chawva na rak kan petu, cun share rak kan tuahpiaktu, khan comment tete rak ṭial tawntu le nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan zongah ka hin vun share cio la tu minung za leng nan si nan vun share cio ah khan cun zahnih zathum nih hmunkhat te ah bia kan i ruah ṭi hna lai i kan khualipi laknak kong kan ceih ṭi hna lai, ngaihchiah chawva kan pe ṭi lai. Kan miphun dohthlennak ah ralkap lawng si loin kan zapi kan rian si ti kha tuzan zong ah hin hi vaurawng zong hin vun langhter cio ding kha khan ka vun in sawm ṭhan hna. I ka hin nanmah le nan personal phei cio zong ah nan peng le nan tlang cio zong khan vun i share cio hna u law ti te kha vun chim tak ka duhmi cu si. I um, sala tuzan ah ka hin kan ralkap lei in kan kan supervisor zong rak ṭhu Salai Aa Hnin rak ṭhu kan i lawm. Cun kan president zong in e kan president zong rak ṭhu kho i a cung ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. I Hakha khualipi project he kan i naih thluahmah cang i zan fatin atu hi ni kum kum dih lai hrawng in vawleicung khuaza ramkip i ummi vialte sinah hmeihset kan pek cang i kan khualipi caan kan phan thluahmah cang. Ha Thantlang zong zeitindah kan tei lai i a dih hin cun kan khualipi si lai. Falam zong an tei zau lai i a dih cun kan khualipi pi caan a phan lai ti kha Feb nikum kum dih lai hrawng in biatak tein hmeset mipi sinah theihternak kan rak tuah cang. I cu bantukin caan zeimawzat thil sining a vun kal thluahmah tikah kan khualipi kan dirhmun hi atu ah zoh sawsawh kan ṭha ti lo. Thil sining nih a vun kan pek cang caah hin kan khualipi lak dingah ka hin tuzan zong hi a rak kan zohtu vialte hna sin zongah theihternak ka ni tuah ṭhan hna. I a biapi bikmi tutan ah khualipi laknak ding ah hin 1.7 million tiah kan ralkap lei nih ramchung ralkap lei nih ṭha tein an sui dih i an tuak an tan dih hnu 1.7 million nan kan pek ahcun hi ral hi kan tei khawh ko ti kha an kan timi si caah khakha 1.7 million kha minung pakhat thongkhat khin i tuak usalaw minung thongkhat thonghnih pawan cin thawhmi lawng khi si mi tlawm tein i thawhmi si i zan fatin vaurawng i rak zohtu zathum zali lengmang nan si i thongkhat cio kan thawh si ahcun khakha ral kha vai ah zan hnih thum a rak zohmi hna hmanh nih khan khakha ral kha kan tuk doh khawh ti kha tuzan zong han vun chim kan duhmi si. Cucaah cun 1.7 million hi a tlawm te vai ah khi chim tlak lo khi si. Ram pakhat ral tuknak, ram pakhat ṭhihruainak, hi ralhrang teinak hi 1.7 million hi chim tlak lo ngai si. I America ram hi business a ngeimi cheukhat hna caah cun business a ngeimi cheukhat hna caah cun kum khat in an income zat hmanh khi a si men lai lo. Revenue income zat hmanh si men lai lo. Cu bantuk dirhmun cu si. Cu si caah khan tuzan zong ah hin cucu 1.7 million a tlawm te lomi thil kha tuzan zong ah hin kan zapi tein a lam kan rak on i lam phunlin kan on i cucu phunli te cu a phunkhatnak ah Hakha khualipi a si caah Hakha peng le tlang i a ummi vialte hna nih kan thawh dih lai. I khua vialte ummi hna nih a khua khua zong in kan i tu lai, kan thawh dih lai ti kha a pakhatnak ah timhtuahnak kan nei. Hakha peng le tlang i ummi Hakha pengkomh a ummi mi a peng Zokhua peng Senthang peng zong anmah timhtuah nan i timhtuah ti thawng kan theih kan i lawm. Senthang peng le sorry Zokhua peng le mi a peng nan zapi tein tutan cu kan khualipi caan a phanh cang caah Hakha khuachung i khuasami vialte zong kan khualipi caan a phanh cang caah zei si hmanh ah kum dang ah vui dang ah ka dang hmun dang ah nan pek i ram le miphun dohthlennak rian nan ṭuannak ah tampi kan i lawm. Tukum cu kan khualipi caan a si cang caah kan khualipi caah 100% in pek kan i zuam lai ti kha tu tein hmaiset kan pek lengmang mi peng le tlang khuami hna sin zongah Laitlang lei kan ralkap ṭhithruainak in biaruahnak tuah thluahmah i i timhtuahmi zong kha fiang tein vei ah mipi sinah chimhnak kha kan tuah lengmang mi kha si. Cucaah cun Hakha peng chung i mi a peng Zokhua peng a ummi vialte Hakha khuachung ummi vialte ralkap lei zong sawm herhmi sawm khawh si i cuti te cun hi kan dohthlennak ah hin mipi dohthlennak stuff fiang tein kan i hal hna lai. Cucu ral cu tei ah kan tei ṭi lai, sungh ah kan sung ṭi lai ti kha kan ralkap hna zong nih an timi si. Cucaah cun Hakha peng i a ummi pengtlang vialte hna hmunkhat te ah hi ral tuk ding ah hin fiang te kan kal khawhnak ah sawm zong rak sawm cio hna u. Khat le khat zong rak i ruah u. Zei bantuk hriam dah nan ngeih, minung zeizat dah nan si, zeitin dah maw nan tuk lai, kuan le hriam nan ngeihmi zei dah si, nan plan zei dah si ti tiang zong kha i hal hna u selaw hi ti hi ti te hin hi ral hi tu si timi kha a pakhatnak ah a hlei in tutan cu Hakha peng khuami hna caah biapi tein kan i hmaithlak lai timi te kha a pakhatnak a vun chim kan duhmi si. I cun a pahnihnak ah chim kan duhmi cu interest group pawl Hakha cu ka khualipi si ve timi myone dang peng dang tlang dang vialte Tedim an si ah Falam an si ah Mindat a si ah Matupi Lautu mah vial sorry Matupi vai ah Palewa te hna tiang in hi kan dohthlennak ah hin kan khualipi hi kan khualipi a si ve kan i tel ve a hau a timi paohpaoh nih minung pakhat thongkhat thawh ding zong kha lam kan on ṭhiamṭhiam. Cu bantuk pawl i a lung a thomi a phuphu i a ummi hna nan um si zongah hika hmun ah kan president zong chawnh khawh si, kanmah zong chawnh khawh si. Kan khualipi laknak ding ah hin hmunkhat te ah bia kan i ruah hna lai i kan i ceih hna lai, kan i timhtuahmi zong hmunkhat tein hi ral hi kan tei ṭi hna lai. Nan khualipi cio si, kan khualipi si Chinmi zapi kan capital city si timi kha hika hmun ah pahnihnak zong kha vun chim tak kan duhmi si. Cun a pathumnak Khrihfabu zong ca kan i pek hna i hi ca kan i pekmi hna chung zong ah rak i tel cio hrimhrim u ti te zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Zei ruangah kan ti si ahcun zahan zong ah ka bia tlawmpal ka vun peh ta ahcun kan hnulei Mizoram ka tlawn lio ah kan pastor pakhat nih a ka chimhmi bia si. Cucu bia cu thil thil si ngai tiah ka ruah i kan pastor te le kan Khrihfabu zong nih kan ruahpiak u ti kan duhmi cu kan Chin ram hi Chinland cu len kha len tinak men kei cu Holy Land timi hi biaknak nih thawkpi tuah selaw kalpi tuah selaw ti ka duh ngai. Mi cheu tampi nih vei ah ral tuk ding si lo ee, cuka cun tangka thawh ding si lo ah cun na khan ne tiah kan chim lio ah hin kan ram hi Holy Land kan ser lai timi hi siyungyi rak kan tuahpi u law kan pastor te nih ti hmenh ka duh ngai. Zei ruangah Israel rampi khi atu bantuk i Holy Land a rak si khawhnak ah hin biaknak he a zei an miphun zapi ten an rak tho dih. Ngaihchia chawva an pek, an caan an pek, an nunnak an rak pek. Atu ah Holy Land ram an ser i cucu Israel cu Holy Land kan ti tikah a thiangmi an si hlei lo cu. A thiangmi kan si tinak a si hlei lo. Pathian nih a kan pekmi kan ram, ka Pathian nih a kan pekmi kan hmunhma te kan ven lai timi khi an i hmuitinhmi si. Kan nih zong kan Chin miphun nih Holy Land kan ser lai kan ti tikah Chin miphun kan thiang khun tinak si lo. Chin miphun vei ah Pathian kan zum khun ahcun a khan na tinak si lo Pathian nih kan ram te he a kan pekmi si tiah kan pastor te zong nih biaknak zong nih kan thawkpi tuah u law ngaihchiah chawva zong bung tuah u selaw hi kan ram hi sal tuah u si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun Khrihfabu vialte zong ca kan i pek hna. Kan khualipi Chinram te kan ngeihchun hi Holy Land timi siyungyi zong kan thawkpi tuah u law kan kalpi tuah ti kha mah zong cu saduhthah pa he tu Khrihfabu kip zong ca kan i pek hna i cu ahcun kan khualipi laknak ding ah hin kan telpi cio timi zong kha hika pathumnak i vei ah kan i timhtuahmi cu si. I cu lawng si loin kan CDF hawi vialte tuzaan i ka dang hmun dang CDF vialte zong Hakha khualipi laknak ding ca tiah kuan zong rak i khon cia cio u. Cun nan ngeihmi hriam le hrei zong rak i khon cia cio u. Cu lawng si loin nan ralkap hna zong training rak i pe cio. Kan khualipi hi nanmah ta kanmah ta si ve. Ni nikhat cu kan khualipi kah caan a phan cang tiah thawngthanh ni ahcun kan zapi tein kan i thawh dih dah lai. Cucaah cun cucu zong cu atu ah ka hin dusa tein mah pawl zong biaruahnak tuah cuahmah a si. Cutite cun atu hi kar kan hlan cuahmah lio si. Khrihfabu siah, interest group siah, Hakha peng le tlang i ummi vialte in siah, tlang aunak hmun zakip zong kan hmang lai i kan khualipi ca hin timhtuahnak kan nei lai timi te kha tutan 2025 i kan hmeset ngan bik si timi te kha vun chim ta ka duh. Cu chungah zeimawzat ah kan fianh pah lengmang i tuzan zong vun fianh ṭhan ka duhmi cu khualipi cu nan tei lai maw? Nan khang dih lai maw? Siloah kah caan a si rih lo. Ka dang khua zong an lak cio rih ṭung lo ti bantukin kha pawl vai biachim holhrel kha vai a tam ngai nai hrawng. I makha kha pawl kha vai ah ṭha tein khua ruat hmenh usalaw kan khualipi hi kan zuah lai timi thinlung put a ngeimi hna miphun kan simi minung kan simi hi keimah pumpak cun ka cohlan lo ngaimi pakhat si. Kan hawikom Burma ram chung a ummi vialte minung zeizat dah inn an rawk i minung zeizat dah an tem i minung zeizat dah harnak an tong. Cucu ah ahohmanh nih hi ram hi hi kan zuah lai timi aho hriamtlai bu zong nih an ngei hlei lo. Kan hriam a ṭhat, kan i timhtuah a ṭhat ahcun khuazei hmunhma paoh kan lut lai. Kan khualipi lawng hmanh si lo, Kawlram tiang zong kan lut lai. A herh ahcun Kawlram pumpi laknak ding tiang zong kan i tim kan i timtuah lai. Cucaah cun khualipi hi laknak ding caah hin a hnu ah lak awk si a cu ah kha lak awk si timi khua a ruatmi pawl kha tuzan ah hin vei ah nan lungvun i thleng u tiah tuzan zong vun chim chap ka duhmi si. Nan ruahmi kha nanmah tein ṭha tein ruat hmanh u. Ralkap biuha thiam ngai phun i khuaruah zong si bak lo. Cun nan ruahmi kha khi zei kan ti lai khatlei kam cun a chawng khuaruahnak bantuk zong a si kho. Khualipi dawt ngai kan timi zong si loin ṭihnak khuaruahnak zong si kho. Launak khuaruahnak zong si kho. Thinphannak khuaruahnak zong si kho. Khakha ral teinak a si maw ti kha nangmah te naa hal dingmi si. Kha bantuk khuaruahnak kha hi ralhrang kan tuk chung cu zeitik hmanh ah tei zong kan tei lai lo i hi ralhrang nih a kan uk peng lai. Cucaah cun tuzan ah kan chim duhmi cu hi ral teinak tu ah hin zeitindah tangka ka thawh ve lai? Zeitindah kan ralkap hna nih an kan ṭhihruainak chungah kei kaa tel ve lai? Ti bantuk khuaruahnak lawng nih kan Burma ram chung ral teinak chuahpi cang lai. Zei ruangah kumpi kum 70 chung kan ton cangmi si. Hla zazat an ṭial i an phuah i zei san hmanh a tlai lo. Cabawi cung zazat an phan i zei san hmanh a tlai lo. Nunnak zazat an pek cang i lam an rak zawh i he tiah phungki hna zong nih an rak hruai hna zei san hmanh a tlai lo. Atu ahcun kan miphun zapi tein kan thi a thi khat, kan nun a nun khat, kan zapi tein chuah caan si. Cucu man tuk thinlung put kan ngeih lawngah ral kan tei lai. Ral cu ral nih kan teiter lai. Ral cu ral in kan tei lai timi thinlung put kan ngeih hau. Cucu lawngah hi ral kan tei lai. Cucaah cun tuzaan i a lungfiang rih lomi hi bantuk hi khua ruatmi hna nan um pah rih si ahcun ṭha tein rak i dothlat te u nanmah le nanmah tein hi ka ruahmi thil hi zeitindah a si zeitindah hi khua ka ruah timi kha rak i dothlat u law ṭihnak a si lo le phannak a si lo le a chawng timi khuaruahnak in a chuak mi si lai ka ruah ral thiam ngai khuaruahnak zong a chuak mi si thang lai lo cucaah cun kan chim duhmi cu kan Hakha khualipi cu a him khawh chung him ding cu kan pa le kan ralkap hna ṭha tein ni timtuah lai an hnu te zulh ding kha kan nih mipi kan rian si lai tuzaan ah mah te zong kha vun chim chap ka duhmi cu si a donghnak bantuk ah vun chim ka duhmi cu Chin miphun hi kan luat khawhnak ah kan him khawhnak ah kan nunnak vai ah tlam a tlin khawhnak ah hmai le zalong te kan ram a um khawhnak hnga ding ca hin khua tampi ruah le tuaktan a simi chung ah hin mi tampi nih ram chungah kan um zeimaw caan ah kan har kan paam kan ti ko bu hmanh ah ṭha tein khua ruat hmanh ula kan miphun ning pi hin thaizing kip tu hi ral kan tei lo ahcun kan miphun ning pin a thi cangmi miphun kan si kan thi dih lai ti zong si lo kan mah zong kan thi lo kan future pi zong kha a thi lai ti hna khan kan chim lengmang mi kha kei cu kan rak thi cang kan miphun he a miphun sinak cun kan thi kan minung te nung min an kan sakmi te hmun atu khin kan van that mi cu Chin timi te min fang te hmun rih mi khi kan van tha Chin timi te min fang um kho rim cu lo ahcun kan holh le kan ca khi ruat hmanh u khuazei dah official ten kan holh le kan ca khuazei dah Chin nan mah ten holh u tiah khuazei dah pohmah an tialnak nan hmuh khuazei dah Chin miphun nan biaknak vialte nan mah ten license in biaknak i sak u tiah an tinak khuazei pohmah dah nan hmuh Kan thi diam cang ma kha kha. Thaizing kip to Chin timi min fang a tlau ahcun kan kan ton bia pi kan chuah kan semnak kan ton bia pi khi kan minung sinak lawng a tang kan miphun sinak a tlau bak kan tlau kan khuazei ram kan kal hmanh ah kan ton bia a tlau bak kan tlau cucu man tuk in a rak thi cangmi miphun kan si dih kha atu a ra laimi hin nunter ṭhan a hau cucaah cun makha vialte kha ral cu ral in kan derh awt lawng ah kan tei lai. Ma cucu a donghnak raltuknak zong si sawh tutan kan tuknak kan dohthlennak vialte 2021 dohthlennak hi cu a dih donghnak dohthlennak siseh ti kha tuzan zong vun chim ka duh i kan khualipi zong kan zuah hlei lai lo. Khuazei zong kan i zuah hlei lai lo. A herh ahcun kan khualipi lawng hmanh si loin Burma ram chung tiang zong kan lut ṭi hna lai. Hi ralhrang kan tei lo ahcun a ci kan hmih lo ahcun zeitik hmanh ah kan miphun tonbia a thi dih cangmi a min te lawng auh cangmi miphun kan simi zeitik hmanh ah kan i ṭhongphak kho te lai lo. Cucaah cun tuzaan i hi Hakha khualipi lak hi a biapi tuk kan timi chung han rak i tel ve u. Cun pakhat te vun peh tak rih ning law hi ral kan tei vai ah zeitin maw nan tei khawh lai hi ral hi tei khawh se lai maw hriam ṭha pen ngeih cu vanlawng pen ngeih cu ti bantuk minung tampi khuaruahnak chungah a um ṭheo lengmang mi biahalnak pakhat zong si ṭhiamṭhiam. Hi ral hi vei ah khi khatlei kam in vun chim ṭhan rih ahcun zeimaw caan ahcun mipi vialte zong lungdong bantukin hi ral hi zeitin dah maw kan tei lai Thlantlang kan i harh ṭung Hakha kan i harh ṭung ti bantuk i khua ruatmi tampi kan um. Khatlei in a liamcia 2021 nihin ni tiang zoh dih hmanh hi ral hi kan tei ngai cu. Hakha khualipi Thlantlang Tidim mah hrawng lawng tang cangmi si ko cu kan Chin ram chungah. Cucaah cun hi ral hi kan Chin ram tonbia vialte zoh dih u law makha kha mantuk ral teinak kha khuazei tonbia zong um lo khuazei cauk zoh awk zong um lo khuazei movie va zoh awk zong um lo. Atu lio kan chan ah hin a tei bikmi ral tei bikmi kan si ko. Cucaah cun hi ral hi atu ah khuapi an kua chung i luhhnawhmi dirhmun hi kan phanh lio caan ah hin kan lungdongh lo biapi ngai. Ruat ṭhan u, a liamcia kum thum kum li chung ral kan tuknak ah teinak a hmu ngaimi dirhmun ah kan dir ko. Cu si caah khan hi ral hi tei khawh an si, tei fawi te zong an si. Kan ralkap hna nih an kan chimhnak te ah hin tangka kan pek khawh hna si ahcun hi ral kan tei khawh ko timi te kha tuzan zong vun nolh ṭhan kan duhmi si. Cucaah cun Kei tu i kan dirhmun cu kan Hakha khualipi peng le tlang vialte Chinram chung i a ummi miphun vialte kan dirhmun cu kan thi a thi khat kan nun a nun khat kan miphun a thi cang. Kan min te lawng tang kan pum te nung sawsawh men. Kan miphun ning pin kan thi cang. Cucaah cun kan i ṭhangphok hna lai. Tutan ten kan miphun zong kan nunter lai kan kong kanmah te kan i ceih khawh tiang cu tu ṭhangthar mino nih kanmah ten uknak kan i ser khawh tiang tu ṭhangthar mino chan ah hin 2021 nihin kan chan ah hin kan zapi tein kan kalpi dih hna lai timi te kha kan a donghnak ah vun chim chap ka duhmi si Pu Thawng tampi ka lawm. Ah, Van Thawng ṭha taktak si na van ka chimmi tliang rel tein ah chim zong na thiam na biachim zong ngaih nuam Vaya kan herh hnga dingmi tlamtling nawn tein na van kan chimh na lawm taktak si a hnu zongah kan van peh ṭhan te lai le ti kan ralkap kha cu van i chiah deuh ta ko rih usih law Pu Siang hika ah Hakha CDF Sporting lei in chairman chairman mo na no mo president mo na no ka thei lo le chairman kan ti ko le ti le nangmah caan van si seh law vei ah Pu Siang kha nangmah na duh hermi na van chim pah in atu i Pu Van Thawng nih Salai Van Thawng nih a van chimmi pakhat te kha van biahalnak bantukin van peh van ka peh piak law tiah ka van duhmi cu Salai Van Thawng nih a van chim ko nain Hakha peng dihlak nih atu i thongkhat cio thawh dingmi kha tho hna selaw i tho kho selaw 1.7 million kha a tling kho hnga maw timi te kha biahalnak deuh bantuk zong an ti ka van na tuah chih duhmi si te kha a dangdang na chim pa in van kan kan piak chih te law ti te kha ka van sawm chih u siang upatnak he kan sawm nangmah caan nan siseh. Siseh Pu Thawng ka lawm. A hmasa bik ah saya keimah zong kha mipi a kan zohmi hna nan cungah khan lawmhnak van chim ve ka duh i tuzaan ah vaurawng a rak cuanhmi a rak zohmi nan zapi cungah kaa lawm timi te kha van chim ka duh. Hi vaurawng biaruahnak hi nan theih dihmi khi si. Laimi hi zei kan ti lai news agency kan ti lai ma zei kan ti lai channel nganpi a dangdang ṭhami kan nei lem lo vaurawng hi biatak te dothlennak ve kan tlang au ahcun an zei kan ti lai min nei deuh kan ti lai cu ti zapi kan i hrawm kho deuh mi si tuzan zong khin kanmah CDF Hakha ca chan in kan pekmi cungah Pu Thawng na hoi le dang ra lo na ti kan i lawm timi te zong kha vun chim ta ka duh te hmasa te. Cun keimah ka duhmi ka vun chim hlan khin biahalnak te kha vun in la ta ko ning law Hakha peng dihlak nih hin tho usih law 1.7 million chuak lai ma na timi ti ah khin tho dih usih law a lot man khi a lot dih le a liam a liam ding khi si. Asina ti khan tu bantukin kan ti lai CDF Hakha lawng kha kan si ve lo ti khan Chinland Council ca siseh CNA ca ti bantuk kha tho ve mi tho ve ra kho ti khan ka ti khan kan van i ṭhenṭhek caah khan si te vun thaw dia cu tling ko lai timi te kha fawinak in kan van i leh ta le pakhatnak ah te. Cun si keimah zong ka siaherh ngaimi cu zei kan ti lai tu bantukin tlang aunak kip ah vaurawng zong cu kan au cu kanmah rungtlang au thawng zong kan au peng atu hi zarkhat ah voi thum rungtlang au tawng khin a live khi kan rak au i zei ruang dah kan au timi te kha mipi hna zong sinah khan vun chim than ka duh i kan au vek vek kan ṭhut vek vek cu vun chim hau. Hi ral kan dohmi hi mi tlawmte ral cu siseh au len khi hau hnga lo. Tahchunhnak ah sport ah kan ral kanmah tu i CDF Hakha sport ah kan ral lawngte khi siseh law kanmah vial le kan tuk ko hnga cu tahchunhnak ah ti. Asinain hi bantukin kan rak au lengmang mi pakhatnak ah Laimi vialte kan ral a si timi kha cheukhat nih cun ral nei lo bantukin an um cu nan hna ngam tuk rih. Laitlang ummi nan si zong ah Kawlram ummi nan si zong tampi nan um i Rangoon te hna nih comment rak kan pemi kha nan um i te. Rangoon ah khua nan sak ruang khan kan ral si lo tiah nan ti kho maw ti kho lo ka thei lo. Hi bantukin live kan au nak hi number one reason number one a ruang cu Kawlram pumpi ral si pinah hleicin Laimi hna i kan ral Min Aung Hlaing le hruaimi hi ralkap bu hi Laimi vialte kan ral si timi kha nan theih hau. Mun thei ṭhan si ti ka duh ngai. Kan theih lo ah khan cun kan tele kan rianṭuannak hi a hnuar ngai ding si. Kan phaisa thawh zong a kan hnawhtermi khi kan ral hi a thei lomi kan um rua tiah a caan ka ruah tawn te pakhatnak ah. Hi tuzaan vun thei ṭhan si ti ka duhmi cu Laimi vialte kan ral si timi kha tunai Pu Thawng zong na vun chim ko kha tiah. Kan Laitlang hmanh in Laitla cawn khawh lomi ram Laitlang men official te Lai ca a hmang kho rih lo mi ram kan um ti kha tuzan ah vun thei ṭhan usih timi te kha pakhat nak vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah vawlei cung i Laimi ral zong si lomi Laimi he aa sai aa sai lomi tahchunhnak ah vun la ka duhmi cu Saddam Hussein an tlaih lio i kan i lawmh ning kha Laimi pawl kan i lawmh ve ning kha vun ruat ta hmanh u. Saddam Hussein nih Laitlang ah zei Laimi pakhat a kan vel in a kan beng in a kan that lo cu. Asinain kan tlaih ni ah zeitluk in kan lawmh ti. Cun Bin Laden US nih Navy SEAL nih an va kah lio zeitluk in dah kan rak i lawm hna. Vun chim kan um cu tuzan ah mi Aung Hlaing tlaih kha bantuk in Saddam Hussein bantuk Bin Laden bantuk a dirhmun phan si ti khin nan duh ma duh lo timi kha pakhatnak ah vun hal ka duh hna tuzan ah hin. A kan hremtu, kanmah kan thattu, atu nai te zong ah Hakha peng ah atu nai te bak ah cheukhat nan thei rih lo, ong nan kai rih lo. Tu nai te ralkap bak nih rungtlang kan kah 120 bak in mu. Voi hnih voi thum a kan kah i tu kha inn pakhat rawk dih cikcak te si khua cu kan vun chim hlah ning law thaizing ah a ro hlan hei theih te ko lai. Minung mipi um sawsawh ko mi an ai puan po an lungthawh po in minung umnak kap menmen mi bom a thla mi hi kan ral a si mi hi tei nan duh lo ma timi te kha vun chim than ka duh. Kan theih lomi kan maha sai lomi vawlei cung i miṭhalo an tha an tlaih hna man zeitluk in kan i lawmh ti. Hi hi tluk kan ral simi mi hlan tei hi nan duh cio ma nan lawm le lo ma timi te kha vun chim ka duhmi si. Mah ca cun ṭang u sih. Tutan hi cu ṭang bak ko sih. A hleice in CDF Hakha nih atu a timhtuahnak kan nei cang tha tin te. I kanmah lawng te nih kan thazaang le phak tlinh lo caah Hakha peng le Hakha khuachung a hleice in Hakha khualun hei ti bantuk Hakha khuathar Hakha i hlan lio i Hakha original ti khi a ṭha lo ngai la tin kan chim hna lai keimah hruaitu ka si ca ka chim lai. Hakha khuasa deuhmi can ṭang bak cu Hakha i a pem deuhmi le hnu i Hakha khuasa pawl hi tu he a daithlang kan si. I Hakha khulu nei ti bantuk dawr hlun dawr thar pirota hi mihlun deuh cu tu an ṭang ngai ngai Hakha peng an ṭang ngai ngai. Asinain hun chim ka duhmi cu Hakha peng le Hakha khuapi lawng ma si a si lo a si lo ca tu zan hin a leng kan rak au mi si. Kanmah Hakha peng le Hakha khuachung cu tu kan thawh tuk phaisa an thawh tuk a chung in te 2024 ni kum zong ah million 12 rang lo an thawh ko. 12 cun crusade kan timi ah khan ting sari rang lo kan ngah million tam tuk kan ngah an thawh. Asinain tutan hi Hakha hi zapi kan khualipi si caah Hakha CDF rianṭuannak ah tel bal lomi pengtlang dang tete nih kan telpi ve ti ca sawmnak bantuk kan rak tuahmi si. Hakha peng le Hakha khuachung khuasa kan ral lawng siseh law tu zan bantuk a leng a va au len zong hau lo tlang au zong hau lo chung kan ṭuan khomi si. Mah caah cun tu zan ah hin keimah zong sawmnak tuah kan duh mi hna cu u le kunau hna tutan ah hin ral kan tu taktak cang lai. Hakha khualipi khualipi Hakha laknak ca biatak tein timhtuahnak kan ralkap hna nih neih ca hin tutan hi tu bantuk in rak aunak si si khua kan telpi bak viu timi te kha sawmnak tuah kan duh hna. Kan hnu lei kha Pu Thawng hi kai na theih lai cu te. Vaurawng zong an tar kanmah zong kan i tar a thomi vialte list ka ṭha ting kan i chiah hna i hika hin i Salai Dr. Bawi nih a rak tar ko kha. Tu tu zat tutan zong kan au mi hi zat khat chung ma kan au le zat hnih chung ma tutan ah CDF Hakha sinah rak i telmi vialte hi kan i philh hna lai lo timi te zong vun chim ka duh i hi tluk a sualmi hi tluk ral nan theih ko mi kan theih ko mi hi maw kan hna ngam sual ci cet lai u ci timi te kha vun chim ka duh. Cun Laimi hi chim lo zong nan theih cio mi khi si. I ral nih a vun kan kah tik, kan thi tik, kan ngaihchiat tik, kan inn kan lo a kangh tikah khan zawnruat ngai bantuk hi kan um i asinain a hlan kan te timhtuahnak kha kan neih lo tuk caah hin kum li chung kan ton ciami ah zei kan ti lai Mirang holh kan chim ahcun tactical analysis kan ti lai cu ti kan ralkap nih tampi an ton ciami um i mah vialte vun tuak buin tutan hi cu zei thawngpang hmanh a len hlan ah ral kan tuk hlan tein i bawm usih a chung tein ṭang usih timi te kha vun chim ka duhmi si. Hmailei ah ral vun thawh taktak hnu i ṭan kha cu kan president pa le bang nih cun kan tei tikah khan cun zei kan ti lai vok zong kan that te hlah caw zong kan thah piak te hlah lom zong kan lom te lompinak ca thong rak tho te hlah ti tiang bia chim cang nai ah khan atu lio te kan herhmi cu si ko timi te zong vun chim ka duh i kan aa lo ah le zapi sin kan chim ve lo ah le Laimi cu nan theih bantukin kan zei kan ti lai hoi bantukin kan rum lo te zapi te kan i bawmh khawh i kan i bawmh thiam lawnglawng ah khan teamwork ṭha te kan neih lawnglawng ah hngerhte bantukin kan i bawmh lulhmalh hauh ca khan te billion na zong kan um rih lo cu million na zong kan um lo mah caah cun zapi te bawmh hau i kan ral he kan hnu le zong ka rak chim bal cang hi ra kan tuk mi hi zei kan ti lai khi aa thlau tuk mi si usih law a thawh zong kan i thawh men hnga lo keimah ka dirhmun cu tel zong kaa tel men hnga lo tiah ka ruah a ruang cu Russia hna he aa do tuk ding tahchunhnak ah zei kan ti lai advance ngai mi ram he va do si seh law ti thawh zong kaa thawh le sin Kawl ralkap cu tui kan tei dengmang hna cu Nizan ti ni ah zei kan ti lai YouTube an in man cu tuzan bia kan chim ko rak zoh ciu te man ro cana Kawlram kong ka zoh i te Australia pa Kawlram a tlawnnak Kawlram a tlawngmi pa YouTuber pa i a video te khan lai ka zoh cu Paka ngiang u tlawng Irrawaddy mit kam hrawng hrang kha tlang tlang long ah cit e timi cu maka hrawng maka hrawng Mandalay pawng hrawng hrang te khi kan kal ngam lo kal khawh si lo tian ka ti ti a ruang cu ka hrawng hrang vialte phi deu in khan cang bawmh ma puak meithal ne kap tiah a chim ko cu kha hei ruat hmanh law atu hi Mandalay Naypyidaw kam vialte PDF an khat dih cang Kawlrawn zong ah ka kip zei bantuk state zong ah cozah duh lomi lawng te ralkap in khat cang mah caah cun hi bantuk chance a ṭhami hi a Laimi zong nih kan tlawh sual lai ti ka phang tuk i zei kan ti lai tutan hi cu bawm ko tu si timi te kha sawmnak kan i tuah hna i saupi zong hi tu hi caan kan nei le lo zarh khat ma zarh hnih pinah kan ṭhu ti le lo maka in kan khualipi ca sermi rak kan telpi u dawtnak a langhter duhmi ca caan kan on mah pin khi cu caan zong kan nei le lo i au zong kan au ti thang lai tiah ka ruat lo i te mah ca cun na kan bawmh pek bawmh lo pek kan tei pek tek tei lo pek ral cu kan do lai kan i thawh cang ding si ca khan kan sung sual lai kan tei lo sual lo ti phangmi vialte cu kan tei pi u kan tan pi u cu tunai ka chim bantuk khan Saddam Hussein te Ben Laden te a thi mai aa lawmmi Min Aung Hlaing atu bantukin dohnak kan tei ni cu nan lawm ding si nan i tel lo cu nan lawmhnak kha tlamtling ding si lo ca khan lawmnak tling tein hman a duhmi vialte cu tutan ah atu bantukin tlaunak rak kan telpi sung chim timi te zong kha tawite sawmnak bantuk kha van tuah chi ka duhmi si siseh Pu Thawng ka lawm. Ah, siseh, siang na lawm tuk. Si. Na van chimmi te i vei a van ṭha tuk tiah ka van ruahmi cu a dang zong kha ṭha dih pinah khan kan i thlau lo ti khan na van thiam ngai ma kha chim awk kan hngal lomi. Atu i uh, Chinram chung i ralhrang ummi pawl khi van na fun tom thiam hna usih law kan ralkap vialte kan zate kan van na fun lo zongah a bawmh chan zia van i thiam hna usih law chikkhat te a hloh ding bak he kan si. A ṭan zia van thiam hna usih ti a bik cun atu cu Hakha kha tang mi si cu Hakha kha si ko i a dang ka cu chim tlak lo te Hakha khi a biapi mi cu si ko Hakha khin Vei ah ka palh lo si ahcun uh, zingzan hin thawng hi ka thei pah ve ko le zanga ko kam hrawng hi um dawh an si le cu ralhrang zanga hrawnghrang khi vialte Chin ralkap i tei lo nak ding lam um lo ti khi a lang hman kan chon khawh ko. Cucu dirhmun khi si le vei ah kan na thlau lo na ti mi cu na thiam tuk kan tei lo ding mi kan do lo kan tei bak ding si caw ti a bawmh zia va na thiam ahcun tei colh ding bak kan si ko cu dirhmun si kan si kan na lawm tuk vei ah herh ning kan van peh ṭhan hna la ti ah vei ah kan ralkap kan sawm hlan ah hin update tuah ding te hna Dr. Boy na ngei el maw cun Mawi te hna na ngei el maw ah vei le ah Salai Van Thawng le Pu Siang nih vei bia bang kan chim piak cang le Dr. Boy nangmah nih khan bang kan hruai chih te lo ti update te hna zong herh kan tuah chih te lo kan ralkap hi kan i chiah rih kan ralkap Salai Cung Hnin hi Dr. Boy nangmah khudah caan ka van pek phat la le ti. Oh, alo, siseh, ka lawm. Te ka hin hi Hakha Hakha lei kan a kan hruaitu hna a bik in kan i bochan taktak mi hna an si i keimah pumpak hrimhrim nih hi personal tein ka theihmi hna kan dothlennak caah hin thinlung dihlak tein a cawl a caang i ralhmai suang bantukin ai telmi hna an si i kan an cung zong kan i lawm i hi atu bantuk atu hi khualipi laknak project kan van ti phat ko i mai hi a tlacop in tuah ding phun khi si lo biatak tein timhlamnak neih khi a herhmi a si caah hiti in caan biatak tein lak in vaurawng zong ah khin kan mipi dihlak nih hin hna a neimi paohpaoh thei dih usih law khua a ruat ikpak khomi paohpaoh nih cun ruat usih law i ral tei duh takmi paohpaoh cu i tel dih usih. Kadang kadang ah tangka nan thawh cio ko lai kan thawh cio ko lai asinain mah khi pinlei ah khin atu hi cu zaanghlei van cawi u law van i chawnh rih cio hna u sih. Tampi hi kan i ruahchan lo tam a tam cu kan duh nain 50 cio kan thawh zongah hin a za zakhat cio kan thawh le bang ah khan cun a za tuk ding khi si kan dihlak tein tangka tho kho ding nih ding nih khin 50 zakhat cio tho u sih law atu tlang kan au hnawh chan hi tlam a ting a tling kho tuk ding khi si. Zeicahtiah Hakha cu kan khualipi si kan dihlak te kan i tel dih cio kan dihlak te kan kut a langh cio dingmi kha a herhmi si caah khan fakpi in tlang kan au. Tlang kan au tikah hin mah belte minung hi kan lungput ai khat cio lo. Cheukhat cu nem te i a liam te liam haumi hna kan um ve. Cheukhat cu a hro hro ai ziak hna kan um ve. Le phunphun kha kan um i zahan zan tian zan hrawng zong ka Pu Henry hna bia chimmi hna kha cu ki a van chimmi pawl ah khan ki zapi zaran kha cu ahohmanh ai chang kho ning kan um ti lo. Liam lei soi lei vialte soi lei zong ah hin a liam soi lei vialte hi kan chambau deuh men lai. I rak thawh ve ko ti a nawl te i nawl zong hi kan phit le cun a hau ve. Le i uniform bantuk he a um cio mi si hi bantuk le kap tu kan chambau deuh i kha bantuk ngakchia bantuk i liam le soi le nawl le pat a hau mi kha cu si duh hlah usih. Mah le rian ruah cio ruah cio hna usih law hi dothlennak ca hin cun sawma zakhat cio kan thawhmi nih hin atu teinak tiang hi a promise khawh ti hi atu kan kan hruaitu hna nih an kan chimh lengmang mi si ko. Zeimawzat cu timhlamhnak khi an nei cang i mah kha a za lo mah kha chapchuan kha heh chat ti tlang van au mi kha si le kha kha rak thei cio hna ti kha van chim ta ka van duh le zahan ah khan kei ka van thu kho lo le ka ka zahan zan i van thawh mi kha update ka van tuah chih ta lai le zahan zan ah khan Ngo Hlu Thang Matu CNA veteran sinin dollar 50 Bualtiam Dauchim sin dollar 50 Pu Ni Nawl Ruan khua sin dollar 50 cun Pu Cung Ling Hakha Phai sinin dollar 50 Van Than Luai sinin dollar 100 ka zahan a lutmi si. Cun tuzaan na rak lutmi hi Rumthang sinin dollar 200 cun Joshua Cinkhua sinin dollar 50 cu vial cu rak rak lutmi update van tuah khawhmi si i kut benghnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Le si mipi a thar in keimah kanmah Vaurawng team lei zong in nawl ka van duhmi hna cu hi Vaurawng team hi tlang hi kan au i a kenkip ah operation lianngan deuh operation pical deuh chuahnak paohpaoh hi tu tiang hi 2021 in atu tiang hi kan au peng i tuan deuh lio khan cun tampi zong a rak chuak i asinain nikum kum hmasa deuh ri 2023 ri khan cun cuti ngaingai khan cun khi tha a chuak thazaang hi a tam tuk ti lo nain a tlangpi cun a za ngaingai ṭhiamṭhiam. Operation hi pakhat kha cu an herhhai tete hi a tum khawh nawn peng hna bantuk khin a, khi a kal kho i hihi mipi thazaang a chuahmi hi kan tuak tikah hin thazaang a chuahmi hi mi tam an si lo. Nung tlawmte hi nihin thazaang cu an chuah peng. Mah cu hna nih cun khi vaurawng zong an kan dirpi khawh i kan dothlennak suttung hi an kan tlaihpiak i mipi tangka a thawh kho dingmi mi vialte nih hei tho cio kho usih law zeitluk dah kan ṭhawn hnga ti khi cu ki hathi a thak ngaingai. Cucu ki a poi a poi zong a poi ngaingai mi a si. I kanmah pumpak duh i herh kan fale ca a herhnak ah khan cun kan i foih tuk dingmi khi kan dothlennak caah nunnak a liam cuahmah mi hna caah hin rit tuk ah hin kan chiah i khakha khi hi a poi ngaingai mi khi si. A taktak ti ahcun operation pakhat a chuah poah hin cun kai tel ve hrim a hau, ka thawh ve hrim a hau timi lungput hi atu dothlennak lungput timi revolutionary spirit timi cu a si i cucu teinak lungput cu si. Operation pical dah umnak paohpaoh ah zeimawzat tal cu ka ti khawh tawk kai tel ve hrimhrim a hau timi lungput hi dothlennak lungput cu a si i Cu dothlennak lungput lawnglawng nih cun hi ral hi a kan teipi khawh lai. Kan ralkap uniform aa hrukmi hna lawng rinh in cun khi kam khat le cu kan ralkap hna an ton paoh va tong hna seh. Kai sain lo ti khin ai ai khatmi ka si. Cucaah cun tutan khualipi laknak ca i timhlamhnak project chungah hin na min hi ṭial ve hrimhrim seh. Min kan ṭialmi kan van tarmi hi ningzak ngai khi kan si rih tu ah hin a, a, a thawhmi cungah khan kan i lawm tuk ko nain a tho lomi kan tam tuk rih caah hin ningzak ngai khi kan si. Mah belte kam khat le kadang kadang ah nan rak thawhnak kha a um ti zong kha cu kan hngalh kan i upat ko hna. Asinain van i hnek deuh i sawma zakhat mipi thazaang thawhnak hnga ding ah siseh ti van i hnek chap kha patling pasal hika ramleng hna phan cangmi nu kan si ah pa kan si ah a har tuk khi a si lem lo. Sawmnga zakhat kong ah a buaimi kan si lem lo. Cucaah cun van i hne cio ko law tutan hi Hakha khualipi lanak project chungah hin tel khawh van i zuam cio hrimhrim u ti kha sawm le cah le nawl ka van duh hna. Ka hin pakhat te sala sa bawk kheng min in khan khualipi lanak ca dollar zakhat rak lut chap pi kha kha ka van update than duh i kun beng nak lam nak van langhter than than hna sih. Kai lawm kha moi te nangmah li kap nai na um maw? Te um keimah lei in a tumtlang ngaimi pakhat update piak ding ka van nei ve. Ka nak hin ka nu dawt ṭhi hlei nih khan Hakha cu kanmah khua cio pei si cu kan rian cio pei si cu ti um zanga Canada zanga bak a san caan ah tlum a tum tlang taktak bak in amah nih lam a van kan sial piak. Amin man chim amin man chim than. Dawt ṭhi hlei ti sala Pi Dawt ṭhi hlei. Dawt ṭhi hlei. Ṭhi cu zei si? Ṭhi kha a stand for kha amah tining khan aa ṭial aa ṭial ning te khan ka van chim piak. A khua a khua ṭial a khua ṭial lo ti. A khua ṭial lo. Khata ning khan a van Tutan ah cun khualipi laknak ca si ca hin mu a si ko nan khua hi van ṭial u ti kha kan duh. Cucaah cun khi kan Lai khua Chin khua a simi paohpaoh khua pakhat min tal cu i ṭial dih hrimhrim seh. Khua pakhat hmanh ai ṭial lomi kha cu Hakha khua an pal ngam lai lo mu an pal ngam lai lo. Hakha Hakha khua, khua an pal tikah khan an lu i khun i khua hoi ngam loin khualak ah khan an i chawh hau te lai. An ṭhawl hna lai ṭhawl in ṭhawl lomi cu Cun ṭhawl an ṭhawl hna lai. Khua min te zong kha a si khawh cun hi van ṭial chih ko law kha kha a poinak cem lo a ṭhat ziah cun khi kadang khua cio tho hna seh ti i thazaang i peknak cio tu kha si i phorhlawt a si lo. Cucaah cun nan khua min cio ti zong van ṭial ti kha kan i lawm tuk ti kha tu Mawite i van zaanghlei a van cawimi dollar zanga ka hin tu tiang ah hin zanga a van thomi hi ka vau i a van kan thawh pengmi sangmen ṭial ki valung kan timi kha an hi a ṭang taktak ve mi dothlennak lungput taktak a neimi si an amah zong zanga van thawh cang i tu hi zanga nuk pahnih nih tu hin nan thawh cang zanga taktak tiang thawhmi kan van kan van har pah cang le kan i lawm taktak tinak kha kan van langhter ṭhan duh. Kut vun beng ta zok se kut beng ta zok se zanga. Moi kan i lawm. Pu Thawng nangmah mo cang van pe ṭhan la. Ah nangmah nih khan van kan kalpi ko Hrabawi kan ralkap hi caan kan pe rih lo ni hi. Rih lo ti. Kan sawm rih lo. A si cun Pu Siang nangmah hihi direct sawmnak cha khan nangmah nih khan a konglam zong van kan forward piak law van kan sawm piak chin law tiah nangmah ka van nam kut a caan ka van pek. Seh, Dr. Bawi, se keimah nih vun sawm len hau lo. CDF Hakha ralkap hi cu a ready peng mi si. I mi tampi zong nih hin Pu Siang hi a seihchiah tuk, na seihchiah tuk an ka ti tawn i CDF ralkap pawl le Pathian thawng in ti kan bochan bak mi hna an si, ka zumh bak mi an si. Mah caah cun day one in kan ṭanh hna i tu tiang hi ka ṭanpi ve mi hna si an fel bak. I ai kan slide tu ne khan theiter awk a ṭha na timi vial kha tawi te khan tling te hau lo mu zapi sin ah cun tlawmpal na kong theiter awk herh vial khan na vun chim lai mah pinah khan nangmah nih mipi theih awk ṭha na timi kha atu tan ah keimah ka vun chim Pu Thawng kan chim kha na vun theih cang i Hakha khualipi laknak ca mipi kha Lai mipi kha sawmnak lai holh te na vun tuah lai cu te siseh nangmah caan kan i pek. Ah, siseh law ka lawm. Bantuk caan ṭha ka van hmuh ko ve caah keimah ka min fak cu tun hmuh bantukin Salai Rual Cung Hnin ka si. Keimah hi Tinam khua ka si. Mah dothlennak hlan hin kei he vei ah palek rak ṭuanmi ka si. Mah vei ah Mandalay ah Mandalay Yakapah mu hnu rak zulhtu ka si. Cun June thla thonghnih 21 June thla ni hnih ah CDM ka rak tuah i June thla ni sarih ah CDF Hakha hin ka rak lut. Atu ni tiang hi si ko. Atu he World Office ah supervisor ṭuan liomi ka si. Mah kong kha mah tiang kha si law keimah kong cu. Cun mipi sin cah ka duhmi cu atu tiang na kan ṭanpinak ah tampi kan i lawm. Nan thlacamnak thawngin tu tiang he ral zong tampi kan tei cang. Culeng ah ramleng ummi zong hinak hin rak kan telpi chinchin u law ti kha van sawm kan duh i ramchung ummi pawl pakhat te van sawm chih ka duhmi hna cu nan thlacamnak he thlacamnak in na kan bawmhmi he kan i lawm tuk ko. Sihmanhsehlaw nan fa, nan fanu, nan fapa nih ramtang luh ding, CNA, CDF ah luh ding an i timtuahmi he atu he thlauh caan si ti lo. Nan thlah na kan thlah piak ding si cang. Zei ruang cun tu kum hi ral tei kum kan ti i kan ral teinak caah nan thlauhmi nan fanu nan fapa kha ral kan tei te tik ahcun an hawi le hmai an khap te lo timi kha na kan theih piak ding ah van sawm chih ka duhmi si. Tampi chim ding cu tu hnu tu ah chim ṭhan nak caan um cun ka van chim ṭhan te le mah vial kha si selaw ka lawm. Toi toi deuh ngai in na van chim le kan van i rak ruah deuh. Voi ah uniform aa hrukmi nih hin cun fak nawn tein mipi hi nanmah nan cawlcanghnak zong si ah cucun chim awk a ṭhami si ah mipi zong hi uniform aa hrukmi nih cun fak nawn tein van kan challenge tawn u law ti hi a hau. A ruang cu atu atu hi kan dothlennak hi kum li kum li atu hi a van kal cang i mah hi cheukhat le bang nih cun kum li rauh tiang rauh ding hi kan rak ruat bak lo. Le atu cu kum li cu van rau cang i hi dirhmun kan phan i hi vialte kan nunnak zong hi vialte a liam cang hi vialte kan tuang kan dam kan tuar cang i asinain hika vaurawng hin kan pu van nih hin a chim tawn le cucu kei zong kei zong ka lung um ngai ve. Atu hi cu kan a biapi celcam cun kan Lai Chin ram ah lebang ah hin cun a biapi cemmi khua pathum lawng a tang cang. Le an penalty area ah khin bawlawn chuih i khatlei khatlei bawlawn chuih i an penalty area hrawng hrang lawng te i i i khi i zit peng bantuk khi si cang i heh chat tiah an i kham an i veng i an i ven khawh lo si si le sut i tei ding khi an si cang. Cu le mah kha lio heh chat ti mipi nih khan au hnawh khuan hnawh herhmi thazaang kha pek i hi ralṭha taktak i an ṭan chinchin khawhnak hnga ding i teinak thantar an kan thlaipiak khawhnak hnga ding tiang i van van au hnawh thazaang van pek kha a van herh cemmi khi cu a van si cang ko i cucaah cun kan mipi zong hi kam khat lei cun tu ah a kan kip lo kan lung a vaivuan cang le cheukhat cu dothlennak kong bia ngaih pawl thazaang piaknak bia ngaih pawl hna hi khi view tu hna hi online i hi bantuk thong tlangaunak a zohtu hna kan tlawm deuh ngai cang. Cucun khi kanmah zimaw zimaw dang kan rak buai cio cang hna le cucaah cun kan live zong hi rak kan share piak u. Bia ngai le ngai lomi kan i dang taktak. Bia bia ngai i zeihmanh a ruat lomi bak hi bia van ngai le a bia van ngaih bak khin an tangka an zal bak khi an chuah ko an thawh ko. Cucu keimah mithmuh bak khin voi tam tuk ka tonmi si. Bia ngai ve lomi nih khan cun a zeihmanh kan ruat lo le a ruah hrim khan ruat lo le an um ko. Le cucaah cun hi bantuk i thazaang i peknak cio i bia kan i ngaih tonh kan i chem tonh cio hi a biapi tukmi a si i bia hi a ngaimi nih hin cun zeitel zeitel cu an tuah hrimhrim ko. Cucaah cun live i share piak zong kha a biapi tuk kan ti lengmang nak kha si i atu lio zong atu zong ah hin a kan zohtu nih khan live hi rak kan share piak u. Hihi meithal zun khat hi zawn damh siseh zawn damh lo zong siseh a zawn ka zong siseh meithal zun khat puah nih hmual a neih tluk tal tluk khi cu voi khat share piak khi hmual a nei bak. Cucaah cun share piak zong khan rak kan bawm cio u law thazaang chuah phun khat a si. Nun va siang law na rum lai timi Bible chung kan hmuhmi phungthluk bia a ngan hlei khat kan hmuhmi khi mah khi khi Nun sian timi tangka thawh lawng si lo cu. A ṭha, thil ṭha a simi uh, fawi te hei tuah khawh ve. Uh, zeihmanh khi i hual lo i, i sum i reng lo i, siang te thil ṭha si ko mu cu hei tuah khawh ve khi nun a sian timi cu si deuh. Cheukhat cu chawva thazaang chuah lawng khi nun sian ah kan rel a si lo. Hawi nih zong ah nih khawh ve, hawi ṭah zong ah ṭah khawh ve. Hawi nih a ṭha komi a si ahcun an tuahmi cio chung vai tel ve i va tuah khawh ve kha uh, nun i sian timi cu a si i hi America te hna kan zoh si ahcun kha zei thil an tuah poah ah khin mah hi nun i siannak khi a lang ngaingai. Kan nih Laimi hi kanmah kan sifah rup in kan nun hi kan khiar ngaingai ti khi kei cu ka hmuh ning a si. Nun kan khiar taktak. Neihchiah chawva zong in siseh, fimnak thiamnak zong siseh, kan si i fah pin ah hin kan nun hrimhrim hi kan rak khiar ngaingai. YouTube te hna zong khi uh, kadang kadang YouTube te hna uh, zong khi i like subscribe i tuah piak te hna like i tuah piak te hna share i tuah piak te hna khi kan i nautat cu atu kan lam naih bik mi kan u kan nau a simi Mizo le Kawl an kan tei tuk. Kan Laimi minthang pakhat kan neihmi hna hi Laimi nakin Kawl nih an kan thangṭhat piak deuh hna. Kan Laimi minthang kan i neihmi hna hi kanmah nakin Mizo nih an kan thangṭhat piak deuh hna. Kanmah le kanmah hi zeikhin dak kan um le kan khiar tuk cu. Le kha khiar cari tin si chi ummi cu kan nun hi a sifak peng ko lai. Vawlei zong kan sifak lai i vancung zong kan sifak lai. Cuahcun nun siang hna usih. Thazaang hi pe hna usih. Ṭangṭi hna ṭangṭi hna usih ti te kha van tenh ta ka van duh. Le ka hin ve ah pu pu ka hin Salai Van Thawng kha ai chang chang khan ka van in sawm ṭhan ko hna lai mu. Le nangmah nih thazaang peknak na lung um bia a biapi na timi van kan chim ṭhan ding ka van in sawm ṭhan. Eh, siseh kan an ni lawm. Uh, vai ah tutan hi pakhat te vun chim to law tuah ning law ti ka sia har ngai mi um e. Uh, Laimi tampi khua kan ruahnak ah hin uh, khi zei kan ti lai. Kan miphun hi ral atu balmi atu bantukin uh, ral tuk ruangah harnak a tong balmi miphun zong kan si lo i. Cun atu tan bantukin kan mino hna biatak ten peng le tlang an tho dih i ral an kan dirh onhpi zong hi atu bantuk vai hi chan hi vai ah kan miphun nih kan ton bal lo tikah zeimaw caan ah khi zei kan ti lai kan khuaruah ning kan khuatuaktan ning kan khuahmuh ning zong hi ral atu balmi miphun cun ral tei a duhmi miphun sinak khin zeimaw caan ah cun vai ah ngaihchiat lung i va au tiang i aa zami hei ti bantuk cun lungfah tiang i ṭah ṭah i aa zami ti bantuk hrawnghrang zong khin zeimaw caan ah kan miphun tampi a um i cu nih cun kanmah le kanmah lila zong kha thachiatnak a kan pek caan tampi um i kanmah le kanmah lila zong kan thawh khawh lo caan hi tampi um ṭheo tawn. I hi kong he pehtlai hin tutan zongah vai ah mipi hna nan sinah tlawmte tha vun pek ka chim pah cia lengmang mi zong vun nolh ṭhan ka duhmi cu hi kan ral teinak ding caah hin vai ah kan herhhaimi hi thil tampi a si ti lo ti hi tuzan ah vun chim ka duh i kan herhhaimi cu kan ral teinak ding ah hin hriam ngan hriam ṭha i ser i cucu kan ralhrang hna diar ot ding te lawng hi biapi tein atu lio ah kan herhmi si cang ti hi mipi hna sin zong ah chim kan duhmi si. Zeiruang kan ti si ahcun hlan i ral kan tuk tikah ramlak hna ai tuk si. An sakhan i ramlak i a ummi hna va luh hnawh hna i va kah va tuk va doh a si tikah khakha bantuk i ral tuk tikah kan hmanmi kan hriam le kan hrei kha rian a rak ṭuan ngai ko. I sullam zong a rak ngei ngai ko. Asinain Thlantlang bantuk khuapi chung vun lawh hnawh taktakmi dirhmun kan phanh tikah atu Hakha khuapi chung bantuk i luhhnawh dingmi dirhmun kan phanh tikah kan herhmi hriamngan vun i ser i kha hna inn a hrawk khotu kha hna inn a bauh khotu hriamngan vun i ser te lawng hi kan miphun nih kan vei ah biatak tein challenge kan tuah haumi dirhmun lawng ah kan dir cang ti vun chim ka duhmi si. Atu kan Chinpi ne level in I mah khakha kan ral teinak hi tuan deuh kan chim bantuk khan ral cu teinak lei kar kan hlang ngai nain kha bantuk zawn nih khan zeimaw caan ah kan mipi lila nih ral kan tei rua lo ti bantuk kan ralkap an thiam rua lo ti bantuk cucu CDF ruangah khakha vai ruangah ralkap CNA ruangah ti bantuk le cu bantuk peng ruangah kha bantuk peng tlang ruang ti bantuk hna khin zeimaw caan ahcun kanmah le kanmah hna zong khi kan i blame tawn hna i kanmah lila zong kan i fun kho rua lo rian kan ṭuan kho rua lo ti bantuk hna khin zeimaw caan ahcun khua kan ruat i hei ruah ṭhan ahcun innchungkhar men ah hin khi kan tlamtlin lo caan ah kan nupi le kan mawhchiat hna silole kan va le kan mawhchiat hna ti bantuk thil pakhat khat khi minung kan nunnak ah kan nunnak tlamtlin lonak a um caan ah khin khi bantuk caan hi tampi um theo tawn i i khi bantuk tete i kan tonmi thil tu khi si i khakha ral kan teinak ding ca i kan hriam le kan hrei nih a zawh lomi dirhmun i kan dir zawn ah khan atu i zeimaw caan ah lungdong bantuk i kan um lio caan hi atu lio kan dirhmun te si makha chung kha kan chuah hau I makha chung kan chuah khawhnak hnga ding caah khan atu lio kan dirhmun ah hin ral teinak hmunhma chungah dusa tein kan lut ko timi hi vai ah kan ralkap hna an cawlcangh ning, an raltuk ning, a hlan i an hmanmi thil hna upgrade an vun i tuah thluahmah ning vialte kan zoh dih tikah atu i kan Hakha khualipi tei kho ding dirhmun zong hi an kan phanhpi ko. Cun Thantlang zong hi an kan teipi ko lai. Cun a ra laimi atu i Tidim te hna pawl zong hi ṭha tein hi hriam le hrei ngan kan i ser khawh in cun hi ral pathum tei khawh lonak ding lam um lo timi te zong kha tuzan a vun chim nolh chap ka duhmi si. Ma cucu a hlei in Hakha CDF zong nih kan i focus ngaimi biapi tein hi hriam ngan ser khawhnak ding zong ah hin kan rak i timtuah ngaimi kha si. I ka dang tete vai ah media dang tete le social media dang zong ah kan thlah pah tawn i maka kha biapi ten tu hi fak pin kan challenge nih kan ba zong kan i sal cuahmah mi kha si. Cucaah cun hi kan ral teinak ding caah hin hri hriam ngan kan i ser khawh sian cun kan ralkap hna ready an si ko. Ralkap vialte tu kan Hakha khuapi chung luh ding ah hin Hakha CDF lawng si lai lo CDF CNA an si zong ah CDF phu dang vialte an si zong ah kan Hakha tuk ding ah hin minung a thong in ralkap lut ding vai ah tampi an um. Kan Hakha khualipi chung zong in atu lio ah training pek cuahmah an si pitu sit mipi zohkhenhtu ding le mipi zeimaw chikhat vaipi dung ah vai ah karhlanpi tu ding zong ah training pek cuahmah a si minung hi a tlawm bik thong li thong nga zong ralkap aa ser kho ding kan si. Cu a si caah khan kan mipi vialte zong vei ah ka hin tuzan ah vun chim kan duhmi cu hi kan ral Hakha khualipi tei khawhnak ding caah hin kan i naih te ko cang. Hriamngan kan i ser khawh si ahcun hi ral hi kan tei khawh ko timi kha tuzan zong ah vun chim chap ka duh i kanmah zong a kan teitu bik harnak a kan petu bik cu mah an hriamngan kha si. Atu vanlawng ti bantuk lenaci ti bantuk pawl khan si. Cu ve bantuk in kanmah zong nih kha ka bantuk hriamngan kha kan i ser khawh ve si ahcun hi ral hi kan tei khawh ko. Cucu ser khawhnak ding ca hin kan ralkap hna nih an thiam ko. I zeimawzat zong ser i tuah pah lengmang a si cang caah hi ka zawn ah hin kan herh bikmi hi budget a si ko i hi ral tei khawhnak ding ca hin hriamngan te lawng aa duh ko timi te zong kha ka hin a mipi hna sinah khan vun chim chap kan duhmi cu si. I cu si caah khan hi hriamngan kan tlamtlin khawhnak ding ca 1.7 million kan chimmi chungah khan minung thongkhat le zasarih hrawng nih khin tangka tho selaw minung pakhat ah thongkhat in kan thawh si ah khan cun a chuak ngai ding khi si ko. Thil harpi ding si lo. Cu si caah khan Hakha peng vialte minung zat dah kan um vai ah khi Khrihfabu zeizat dah kan um Vietnam chung vialte ah zoh dih hmenh u law hi tangka zong a thawh kho lo hrim kan si lo. Kan president nih kan chim cang hi ral hi tei khawh lomi ral zong si lo. Midang miphun dangpi ral si lo hi ral kan tei cia ding cangmi ral te khi si ko. Fawi tein kanmah he nila ngala tein aa pai khomi ral khi si ko. Cu a si caah khan hi ral hi kan tei khawhmi si hriam ngan te kan i ser khawh ahhin cun kan tei khawh ko timi te zong kha ka hin pakhatnak bantuk ah vun chim chap ka duhmi cu si. Cun kan khualipi hi vai ah a hlei in vai khi ral kan tei lo ahhin vai ah khualipi zeimaw caan ah kan luh hnawh lai vai ah khi kan tuk ah mipi kan hal lai maw ti bantuk le mipi zeitindah kan lawh lai ti bantuk zawn tete he kan hnulei hrawnghrang zong i pakhat te tuan deuh ka chim ciami zong kha vun bet ṭhan ah ka duhmi pakhat cu zei si kan ti si ahcun keimah dirhmun te ti vun chim ko ahcun atu lio i hi ral hi kan i zuah i caan sau deuh kan kalpi rih a si hen cun kan miphun kan nunphung hi a rawk cikcek lai. Caan sau ngai kan kal ah hin tu kum thong hnih le kum 20 le kum nga kum ruk kum sarih i biatak te kan i timhtuah khawh lo a si ahcun kan miphun nunphung tampi a rawk lai. Zei ruang kan ti si ahcun ral hmunhma chung i caan saupi a ummi hna miphun hi an nunphung zong a rawk ngai. Khat le khat kan i dawtnak zong kan thlau lai. Cun nihin ni kan i daw kan timi hna, nihin ni a kan i zohkhenh kan timi hna vialte zong hi Dalan bantuk zong an cang kho dih lai. Kan ral bantuk lila an cang lai. Nihin ni thil hmaan a tuahmi, thil dik a tuahmi tiah kan ṭanpi cuahmah mi hna kan nau le lila hna zong hi kan ral ruah in kan ruah hna caan an phan te lai. Ma cucu mantuk society chung i kan luh lai ding kha thinphang ngaingai si. Ma cucu luh khawhnak ding cu kan theih bu te khin luh si ko. Kan hngalh bu tein luh si, hngalh lo pi zong khi si lai lo, theih lo pi zong si lai lo. Zei ruangah kan har chin duahmah cang tikah mipi hna kan har tikah mipi hna ei le din i kan har tikah khakha thil kha kan tuah lai. Kanmah le kanmah kan i ṭai lai, tangka hmuhnak ding kan kawl lai, tenda kan kawl lai, kan biaknak hna zong in khakha a ṭha in kan ruah cang lai. Kan mibu hna zong nih khakha thil ṭha kan ruah lai. Zei ruangah kan ei paw kan pawṭam tikah. Cu a si caah hi ral hi kum nga leng i rauh awk kan ṭha bak lo. Cu si caah hi ral hi tu 2025 zong i biatak te i kan nam lo kan i timtuah lo a si ahcun kan society a rawkmi remh hi ralhrang tuknak an hau deuh te lai. Min Aung Hlaing hriam va hrawhnak zong an hau deuh te lai. Nepiro va luhnak zong hau deuh te lai. Zei ruangah mah le mah i tlaih a herh ahcun mah le mah zong i hrem i thahmi dirhmun nih kan dir te tikah cun kan miphun kan society kan biaknak zeihmanh i cawnpiak awk ṭha lomi hman awk ṭha lomi mibu hman awk ṭha lomi biaknak ah a cang te dingmi dirhmun ah kan dir lai. Cu si caah tu i a kan vei vialte ramdang i khuasa vialte maka chungin khan a chuah kho dingmi dirhmun kan dir maw timi kha i zoh hmanh usalaw a chuahpi khomi hna dirhmun ah kan dir cu. Tu ah thongkhat tho kho lo kan um maw? Ramdang i khuasa vialte kan Hakha khualipi chungah dollar thongkhat thawh kho lo kan um lai lo te ka ruah. Kan in hek ahcun kan thawh khawh lai hi thongkhat hi. Cucaah cun kan ruah kan ruah i kan tuaktan dih tikah tu kan tan tu caan hi kan dirhmun hi vai ah caan ṭha i kan lak lo a si ahcun hi thong sawm thum thong sawm li mipi he khua a sami hna kan khualipi ralhrang he naihniam te khua a sami hna kan ralkap hna he khati khua a sami hna kan society rawh lai ding hi a biapi tak i chuahpi dingmi hi tu caan ah kan ruah kan ruah dih tikah i kan ralkap hna zong nih an ruah an ruah dih tikah atu tan ah hin Hakha khualipi project hi kan thawk mi si. Cu si caah tuzan ah kan kut vai ah samh cio usih. Maka chungin kan miphun chuahpi hau. Maka chungin kan miphun kha luatter a hau. Hakha khualipi kha tei u selaw, la u selaw, Thantlang te hna hi biatak tein i timtuai la u selaw, kan zapi tein kan miphun kan thaw aa chuah dingmi si. Kha kha vialte chung khan a luat dingmi kan si. Cucu chungah cun kan i naih te. Kan chim bantuk khan ralkap an um ko ṭung, raltu ngammi an um ko ṭung, nunnak pe siang ngammi an um ko ṭung. Zeidah bau? An ngeihmi hriam ngan pawl serpiak lawng khi dawk kan bau ko cu. Meithal nge ti tian in dawk ma khas khan an va luh hnawh ngam ko hna cu. Thantlang chung hmanh dawk thlapa thla hnih tu chum an diar on ngam ko hna cu. Nunnak a sawm sawm in dawk an pek ngam ko cu. Nai tia Hakha president nih Laitlang ka um lio ah ka chimhmi pakhat an lungdong men lai ka ral ralkap pawl hi CDF Hakha an lungdong men lai ti ka phang. Ral kan tuk a tam tuk. Hmun dang ka dang kip ah ral kan tu kan kal. Kan Hakha khualipi Rungtlang hmenh kan kai rih lo. Nunnak tam tuk, aa khawng dengmi tam tuk kan si cang. An lungdong men lai tiah ka ruah i biahalnak ka tuah hna ti. Kha kan khualipi kan lut cang lai. Nunnak ka pe ngam bak ko. A herh ahcun hmai zong ka kal ngam bak ko lai tiah a timi. Nan kut thliar tuah, min cazin rak ka pe tuah te an zapi te nan ka pek dih ṭhan ti. Kan hawi le kom hmenh nih hmun dang ka dang ah nunnak hi vial an pek cangah zei ruang dah kan khualipi ah nunnak kan pek ngam lai lo tiah an zapi te bak in nunnak pek ding ah an i pe dih te. Kan chim duhmi cu ralkap ready an si maka kha Hakha CDF dirhmun lawng si rih. Kan pawngkam CDF vialte an um rih, CNA zong an um rih. Cu a si ca ralkap an um ko. Hi tluk caan ṭha kan ngeihmi ngaihchia chawva dollar thongkhat te va thaw i khakha ral va tei ding a si ko mi thil kha kan ruah ngai hau. Hriamngan kan serpiak hna lai. A zuang khomi ngan pipi, a cawi khomi zong kan serpiak hna lai. A puakmi ṭhami zong mei al mi zong kan serpiak hna lai. An hman cuahmah cang tu. Training zeimawzat tuahpi si, chimh si, an hman cuahmah, ral an tei cuahmah ko. Ti mitlam hna ni nikhat an thianh men ko cang. Naite company te hna zong fawi tein an thianh ko. Cu si caah kan ral teinak hi aa thleng ngai tai tiah keimah nih cu ka hmuh. A result a um thluahmah. Ma cucu kan i zuam lai. Ma cucu te cu si ko. Cu si caah Tuzan i kan zohtu vialte dollar thongkhat pek kha kan ralkap nih nunnak an thak ma cu dollar thongkhat in ral doh ve ding kha rak i tim ko. I nan peng le nan tlang ah ca kan i pek hna, bia kan i chimh hna, kan i ruah hna i mah kha chung te ah rak i tim cio ko. Hi ral hi nangmah le keimah kan chan ah i tei bak seh, i peh ti hlah seh, dong cikcek seh. Dohthlennak Burma ram chung hrim dohthlennak ti bantuk hi atu bantuk thawh zong hi um ti bak hlah seh ti kha ka hin vei ah dollar thongkhat te tutan i a dih donghnak kan khualipi ca hin vun i tim vei tuah cio ko. A zeidang kong ah nan lungdong hrim hlah seh. Vun chim tak ka duhmi cu tangka cu ne khan ne a lo e a tlau e a vei ah khi khi kong ah khin kan lungdong bak hlah seh. Keimah lila zong kaa tel ve ko. Kha kha chung khan kha khan nih khan a kan chiah si ahcun kanmah kan lungdongh lawng si lo kan miphun dok a sung lai cu. Kan miphun pi hrim zong kha kha chung khan kan sung lai. Mah kha khuazei in dah thawk? Kanmah chung in aa thawk ko. Kha ka ti kan ti tikah vawleicung America i ṭhek ṭha ṭha a pemi hna, ngunkhuai ṭha ṭha an pekmi Afghanistan te hna nunnak tam lak te ralkap nih an pek tangka million million an hlohmi nizan ti ni Taliban nih fawi ten an uk men ko. Ral timi hi hi kan tangka hi khat tlawmte kan sunghmi ruang maw ral zeimawzat an va tei rih khawh lomi Thantlang nizan ti ni hrawng hrang i kan sunghmi ruang nan lungdong cicet lai u ci. Na lung a dong a si ahcun nangmah lawng na sung lai lo kan miphun a sung bak lai. Techin fapar zong an sung bak lai. Na hrin hnga mi fa tiang zong sal zuat an si rih lai. An holh lan ca hmenh kha vai ah an cawng kho hlei rih lai lo. Kan biaknam zalong te sa kho rih lai lo. Cucaah cun zei si hmanh ah cucu te cu caan chung ah cun kan dial caah zeidang kong vialte ah hin kan tonmi ral kan tuk caah thih men pe kan thih cu kan inn le kan lo men pe kang dih cu. Cu si caah hi kong ah hohmanh kan lungdong hlah seh. Kan zapi tein kan i thangphok kan ṭhangphok lai. Khrihfabu zong kan tho lai. Peng le tlang vialte kan tho lai. Kan khualipi kan lak ahcun Tadim hna cheu lak si cang. Thantlang a zapi lak si cang tiin ruat u selaw tutan ah hin thongkhat te tiah timi ah hin vun tho cio timi te kha vun nolh chap ka duhmi si tampi ka lawm. Se kan i lawm tuk. Se thongkhat cio van ti tikah hin cheukhat cu ka din kan ruah cio hnga. A bikin atu khualipi la nak ding man si tikah hin van i hnek bak ka van haumi kha si i mi cheukhat in an nunnak an pek, pum cheubang an pek. Cu bu cun atu ah ni cheu te hi harnak lakah khan an um ko hna i cucaah ramleng i khua a sami hna kan ruah ding simi cu kan phaknak cio ram hi dothlennak a rak tuahmi lawngte an si. Atu kan tuarmi hi an rak tuan an rak tuar cia via cia cio dihmi khi si. Uh, atu i Panchian kan timi recreation park te hna zong khi ruak lawngte an rak sinak a tampi. Ruak a rak i puannak lawngte hna kan si. Cu ahcun kan fale hna khi nuam ngai in kan tlon kan lenter hna le khakha kha bantuk kha a rak si ve. Cu bantuk ram an rak ser ciami ram ah khan he kan man sok hna le he chim ko ahcun kan tuanbia hna kha a phunphun in kan man ṭawn le kan hong phan le cu i kan khua kan ram Pathian a kan pek vemi ram chanchuahnak caan a phak i zathiam phunphai kan i lak a si ahhin cun vawlei hna kan tla lai lo, van hna kan tla lai lo. Cucaah cun mah le zawn cio in atu ah dollar thongkhat zong hi a tam zong a tam ko lai cheukhat caah cun. Asinain a herh ning na khan cun hihi cu a herh bak mi kha a si ko caah khan kha zong kha rak fakpi in khua rak ruat turmar hna usih law family meeting zong rak tuah hna usih law kanmah pumpak cio zong khua hi ruat turmar cio hna usih law ral hi tei pei hauh hi kan tei lo cun si kho lo si timi lungput he khan kanmah le kanmah hi rak i seh chih cio hna te kha a biapi par ah van chim ta ka van duh i update ka lak cun ka van tenh ta la le dawt hlei ṭial min rak lut le mah kha comment ah khan nan van ṭial mi kha ka van hmu fiang ti lo 70 si. Cucun Bawi Lian Chin Tlangkhua nih dollar 100, Niang Kung Lamtuk sinin dollar 100, Sahu Bawk-kheng Sia Sahu Bawk-kheng kha cu ka chim cang rua ka ti dollar 100. Kutbengnak lawmhnak van langhter ṭhan ta hna usih. Te kan i lawm tuk hi Thazaang chuah cio ko na khualipi laknak caah hin cun kan min hi lang ve hrim seh pumpak hrim zong in lang seh kan khua min zong hi lang cio seh kan khua min hrim zong hi lang seh timi kha i seh si cio hna usih timi kha uh, hika Vaurawng tlang aunak hin Vaurawng dirhmun zong in ki a tuk in kan in tuk ve hna. Uh, ki uh, a nawl in kan nawl chih ve hna ti zong ka van chim chap ta ka van duh ta. Le kan uh, kan ralkap uniform rak ṭhumi kan ralkap kan ralkap kha si war office i supervisor na si tikah bia zong kan in hal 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 ngam tuk hna lo nan man i har nan timi nan chimmi pin hi cu hal lo ding na kan in hal sual hna lai le khi chim lo ding nan chim sual di kan phang ngai thawn le vein a tlangpi deuh in hein hal ko ning law zeidah nai nangmah na dirhmun in nai harh cem cun zei bantuk zawn ah khan dah ki nai lawmh cem tawn timi karlak le cucu nangmah nih hei si ko seh law timi na saduhthah cu pathum cu point pathum te cu in hal ning law a dik dir biahal cu kan in hal hal ngam tuk hna lo cun nan bia hi khatlei khatlei nih an theih sual a si ahcun khakha information i piak bantuk a si lai caah khan ti kha kan ralring pa le si. Salai Rual Cung Hnin ka van in sawm ṭhan. Ya ka lawm. Zeidah ka halh bik ti cu atu dothlennak ah hin cun kan pumpak tein cun experience ngei loin rianṭuan hi ka halh bik si. Tuah bal lomi tuah tu dothlennak ah cun kum li leng kan van kal cang i experience kan van ngei pah cang. Rianṭuan he kan thiam pah cang, kan theih pah cang ko e. A voi khatnak cem te rian kan rak ṭuan kha hal bik kha si ko. Atu hi cu a fawi thluahmah cang, kan theih pah thluahmah cang i a hal tuk timi hi um lem ti lo. Cun zeidah kaa nuamh cem ti ahcun ralram kan kal le ral kan tei i teinak thantal he kan rak kial nungdam tein kan rak kial kha a nuam bik kha si ko kan nih ralkap caah cun. Mah cun kei zong he a hlan cun ral tuk hi ka rak duh taktak. Sakhan a um i al sameh nakin ralram a kal i alti meh khi ka rak duh deuh. Cun zeidah siseh tiah ka duhmi cu ral hi tei ka duh ko. Atu kan tukmi ral hi kannih ca cun a kum caan sau tuk kan kal cang i hihi a rak fawi lo. Kan hawi cheukhat nih le khuachung ummi kan hawi cheukhat nih zei sianginn le zei sianginn tek an kai buai an hei la cio khi hna kan hmuh tik khin mino kan si kan hngal caan khi um khi bantuk khi kan duh ve ko sihmanhsehlaw kan ram le pei herh mi kan si cu tiah kan ṭuan i cun nu le pa hna van chim ṭhan ka duhmi cu CDF Hakha kan luh hi tunai Pu Van Thawng zong nih van chim bantuk khan a thi cia kan si kan nih Chin miphun cu CDF Hakha CDF kan luh siah ramtang kan luh siah thih ding a lutmi kan si lo nun ding in a lutmi kan si a thi ciami kan nunphung kan biaknak kan zeizong vialte a nun ding caah a lutmi kan si timi kha van chim ka duh. Thaw i chuah ko e thihnak in cun thaw chuah lo i thih kha rak ṭha deuh. Cucaah kan thaw kan chuah ko ahcun kan biaknak kan nunphun a nunnak ding caah ho kan si paoh ah kan thazaang a ṭhawn lio te ah kan i thawh cio hau timi kha na ka na vun ka halmi a pin lei in kan peh ka duhmi si ka lawm. Cu kan ralkap hna hi cu bia hi a bia lehnak khin tuahsernak lei ah khin cawlcang deuhmi nan si i si ral ralram kal i arti i meh kha i war office i ṭhut i arsa i mehnak kai duh deuh na van timi kha khi ralkap lungput taktak cu si. Kha bantuk kha atu ah hin nan si hna. Cheukhat nih hin biavai von hna kan thei tawn le hi kan ralkap hna hi raltuk hna hi an an ziang pah ti bantuk hna khi cheukhat khi kan theih caan khi a um. Asinain a taktak ah bia taktak kan van theih taktak tikah hin a celh an rak celh lo kha ralram kal i a zei ti paoh khi thi hi an rak ngamh tuk thi an rak ngamh tuk kha kha atu e kan theih a taktak kan theih peng mi mah kha rak si taktak mi kha si i cucu Hi tluk in kannih cu ramleng um le bang cu kan vun chia keu sual lai ti phan ah hin a phunphun in safety kan ti America le bang cu safety first ti si i a pelte kan i khong sual lai ti phan ah hin a herh lo herh lo tiang khin safety khi an kan tuah piak i cu lio ah nan nih a sang cemmi risk vawleicung lakah a sang cemmi risk bak kha nan i nan i khin i hiti bak in ralṭha taktak i ram ca miphun ca i nan kan dirpiakmi hi cu mipi nih hin drama bantukin movie bantukin zatcian bantukin zoh sawsawh ding khi cu nan si hrimhrim lo. Asinain zeitin dah kan in zoh sawh khawh hna hnga ti hi kei cu ka ruat tawn le Pu Van le Pu Thawng he kanmah Vaurawng lei kap zong hi ka van hal ta hna la. Zeitindah mipi nih hi tluk in kan ralkap hna hi an cawl ko nain kan zoh sawh khawh ko hna hnga timi hi ka nih khat cio tein sau lo in mu kan zeidah ti hnga timi van Vaya update ding na dei se van chim pa lu cu cu biahalnak cu ka van in tuah ta hna kan mah wa rong lei kha mu. Hmm. Siseh update ka nei rih lo. Zei ruang dah mah ti hin kan um khawh timi cu nangmah nih na kan chimh tawnmi Pu Lian Uk bia kha si ko. Lungfahnak taktak kan miphun kong ah lungfahnak taktak kan neih lo caah a si ko. Cucu kan mawh ve lo cu khatlei kam cun kum 70 chung dawh aho hmanh nih miphun dawtnak kong an kan cawnpiak lo cu. Cawnpiaktu kan nei lo. Cawnpiaktu kan nei ma nei lo ti ahcun kan nei ko nain kanmah lila nih khan pilpit kan serpiak kho hna lo. Kan pastor te hi hmunhma a nei cem an si le kan pastor te nih kaa khat hmanh miphun dawtnak kong in kan chim bal lo. Sunday school zong ah an kan chim lo. Upa Sunday school zong ah an kan chim lo. Khoika hmanh ah an kan chim lo. Anmah hmanh nih an hngal lo. Macu miphun cu kan si awk te si ko. Atu ah kan ralkap nih a van chimmi te kha Laimi paohpaoh cu thawchuah bu in a thi cia kan si ti kha nihin kan dirhmun ah hin mu nihin lawng si lo cu vei khan dawh sang cu thongkhat su kua 40 kum riat in dawh si cang cu thawchuah bu in a thi cia kan si. Cucaah cun ralkap a lutmi hna hi a nung ding in kan lut a ti kha a nung ding kan lut a thi ciami kan nunphung a thi ciami kan biaknak nunpi ṭhan ding in a nung ding in kan lut tiah a van timi kha makha bak kha si. Cucaah cun an mawh lo kan mawh lo te kai tel lo ka duh lo an mawh lo aho hmanh cawnpiaktu kan nei lo hmunhma a neimi zong nih an kan cawnpiak lo cu miphun cu kan si caah a si ko ti kha kei cu a hlan tein ka ruah pengmi atu zong i a phi ka chuahmi cu makhate kha si ko makha kan leh khawhmi si. Kha Pu Thawng chim hlan ah an maw lo timi na pom maw pom hlah ti kha Ah, van hal chim pa thawng va chim ve. Kei ka bia cu atum le tlang la hong choi la la kha pawl ah khan cun vei ah ṭihnung ngai la. Am maw lo timi cu pom nemmam hlah. Pu Van chimmi kha ka pom nemmam lo. Zei ruangah ka pom lai lo. Nizan ti ni ṭhuan ṭuan ah Min Aung Hlaing nih ana ting le Chin miphun zeitluk dah kan tuar timi an theih dih. Laimi vialte nih an theih dih. Cu hlan an theih lo zong a poi lo. Atu an theih dih. An theih dih ko si te. Cu chung i atu a duh lo mi si ti zeidah a si lai? A tawi te lawng ka chim lai. A thluak a hmaan ko mi le ruahnak tlamtling nei ko mi nih cun hi chung ai tel lo mi ai tel lo kha cu ruahdom khawh si ko. Ah hi cu vei ah something ti kha chim khawh si. Ka phun khan a tawinak tein chim khawh si ko. Kan ralkap hi biahal ka duh caah te Dr. Bawi caan na ka pek mi chung khan te makha vial lawng ah ka van chim la kei hi hi pawl ah hin cun khi emotion tel chin tum tlang nawn i biahlawnh ka hmang la vei an ngai kho sual lai lo. Van hal chung van hal ko la rak chin chia ko la. Si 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 ka van hal chih ta la an ralkap vei kha Salai Rual Cung Hing kha. Kei ah Sairo Cung Hnin bia nangmah na van kan telpi ca ni pakhat te ter van hal ta lo ka cu siaram lo vai ah i hngilh khawh dawh ka si lo Pu Van chim na cha in cun Pu Van bia van hlan ah cun le atu ah nanmah lei in a rami si dawn kan ruah i 1.7 million hi khualipi timhtuahnak ding caah ah hika an kan chuah piak khawh lai tiah kan zumh. Hika rianṭuantu pawl nih hin mu an kan damh piak khawh te lai kan zumh ko. Ka Hakha Sporting Committee pawl kan hawile pawl he ṭhawng bak mi an si. Le Hakha CDF nan dirhmun a hngaltu nan si. Cun pawngkam Hakha khualipi kan lak tikah cun kan ralkap vialte cu kan chuak dih te lai caw thiang mi cu mu. Le khi dirhmun na hei zoh a detail cu na chim la lo mu detail kan chun mu khi dirhmun na cuan cun atu lio i ralhrang pawl an cawlcang ning na cuan le khi ah khin vei ah nangmah nih dirhmun kap hnih zo in hawinak tawi khi a fian deuhnak kan van chim si cun kan dirhmun khi ti na zoh tikah hin Vei tu lio ral tu kha cu kha hlan te ah khan ka bia van chuak hlah. Tu lio ral tu kha cu kha nang na ready maw? Na meithal rak na lot, kei zong ka meithal rak na lot ve la, na ready maw? A si ti bantuk khi kan dirhmun si. Hlan lio bantuk si lo. Hlan lio ahcun a pel tein i pel si le ti. Le zeimawzat theih awk ṭha khi um ko rua tiah ka ruah caah khan mah kha ka van halmi si. Ka te kha nangmah nih na thiam tawk te nangmah nih na thiam tawk ti si lo te chim awk ah a za ko a ṭha ko tiah ni ti tawk tiang kha salam mu te kha van hal ta. Rak ka chin chia rih rak ka chin chia rih law. Au rak dik chin chia rih. Kan tuah ṭhan te mu kha rak ka ret rih law. Moi te kha atu vaurawng kap atu i kan mawh maw mipi hi kan mawh maw mawh hlah timi zong kha siseh cucun nangmah zong nih khan atu i a herhnak kong kha tlawmpal te van chim ve ding ka van in request. Siseh kei lawm. Tlawmpal te lawng kha caan ka lak la a ruang kha cika hin a kan ralkap kha caan pek deuh kha ka van duh ve. Ka mawh mawh lo ti khan cun ka pathawng lei ah khan ka van tla pah kei he. A ruang cu hi tluk in kan ralkap hna nih nunnak thap bak in nunnak pakhat te an neihmi thap bak in te hi tluk in ram le miphun ca i an nun an i thap siang i kannih nih teh zeithla kan tuah ve timi khi mipi khi van a hal ngai a hau. Kan mawh tuk ding khi a si ko na tein zei ruang ah hi tluk in thisa dinh ko na tein mipi thisa a dinh lo tiah khan cun kei ka ruah ka hmuh ning ah khan cun mipi nih hin ram dawtnak taktak kan ngei lo ruangah khin a si timi kha ka van hmuh khawh cun kanmah Lairam ah khin kan va um theng lo tikah kanmah kan humhimnak lawng khi ai ruat miphun thinlung khi kan ngeih ruangah khin hi bantuk in kaltakmi Lairam nih hrinmi fa kan si caah hringtu nu kha philh lo kha hrinmi fale nih khin kan rian bak a si natein mah kan rian te kha theih kan philh sual ka ti la cu kha ruangah hi, hi tluk in ram nih a kan herh ning in mipi he kan thisa a lin lo timi kha kei nih ka van hmuh khawhmi si i khate kha ka van chim khawhmi si seh ka pa bawi tampi kai lawm. Te kai lawm ni lawm le si hi ko an pu ka tompa te ka van chap ta la le ko cun pu siang kha rak ready ve lo hi kan ralkap nangmah nih hin mipi sin chim awk ṭha ṭha lo mi hi kan i ralring pah tawn le mu tunai pu thawng chimmi zong si cu nangmah zong nih khan tlawmpal te biahal ding zong si ah a hong kan theihter seh ti duhmi zong si ah khi nangmah caan tlawmpal ka van pek khawh khan amah ka van sawm ṭhan ti lai le mu cun kan van i chan hna la le si atu i kan mawh ma mawh hlah timi kongkau kha hi ruah ngai ding khi si tu ah hin hihi kan theih lo ruangah ma si maw kan hngalh lo ruangah ma si maw an kan chimh lo ruangah ma si maw a si ruang zei ruangah dah hi tluk in kan ram kan miphun kan ralkap hna nih an tuar ko nain a ki kan chuah hnga ding mi thazaang kan chuah lo timi hi cu ciammam te bak in mipi hi general meeting bak khi tuah hi a phu a phu bak cangmi khi a si i i nuhrin thluak in kokek in thil sining a ningcang te a tuakmi nih hin cun hi cu khi zeitihmanh khin ruah lo awk khi ṭha ti lo. I asinain kan kan ram kan ram cu keimah pumpak hna hi hei chim ko ahcun naingan hi kongkau hi ka rak tuak ve miphun si lo le khualei ka kai tiang ah hin anmah Kawl lila nih khin ni vun cozah ṭhat lonak an chim hmanh ahhin zeihme a ṭha ko mi hi nan buai lengmang nan holh tam tuk ti hna ka rak ti ve hna cu a ruak ka rak thei lo cu socialist uknak a ṭhatnak kong lawng te kha an rak kan chimh tikah khan kha kha tikhan keimah zong kha ka rak si ve ko cu le khi kan rak mawh lonak zong kha rak rak um ve cu asinain khua biatak deuh ka van ruah ah khan cun e hitin dah a si a rak si e ti kha kan lung a hong fim ahcun atu i lungfah timi kha kan thei le kan lung a fah hnu ah khan cun atu ah herhnak poah khan kan kan cawl cio cang ko le ka ka si i atu zongah atu ah hika Hakha atu Rungtlang Authong uh, support team zong hi keimah nih pumpak in mu i uh, ki ruahnak keimah ka hmuh ning te cheuh kan duhmi hna cu atu hi hi tel cu hi cu kan hau hrimhrim kan i tim ve kan i tim ve ṭung le hi cu hi tel lo cu a si kho lo nan timi hi cu tlam nan tlinh ve hrimhrim kha nan rian bak ka si tikah atu hi minung cu kan kan um cang ko i aa tuk bak kan hong kan tu ko ho paoh hi Hakha peng Hakha peng a si deuhmi kha fak deuh nan tuk hna zongah khan a si ko lai. Kan khualipi si caah ho he paoh kan i sign dih. Minung khuaruah minung bantuk a si ko. Minung mui a keng ko. Nan kan timi paohpaoh hi cu kha zakhat zahnih zathum zali van chuah ve. Ca hong kan kua dih u. Hong kan kua dih u. Mah kha a tin khawh hna. Mah hi lo a si kho bak lo. Nan timi kha minung a simi minung minung muisam a kengmi zawng bantuk a si lomi hi a si lomi paohpaoh nih khan cun kan ruah ko lai nan kan kuat ko mi i a a a zoh sawhmi kha cu zawng zawng hna kan si ko lai mu le zawng hna ngau hna kan rak si bia ka si ko lai cucaah cun herh taktak mi kha si Atu ah hi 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 tluk in kan ralkap hna nih dirkamh hna lo law khuate kip ah kan inn an khangh lai, an vak lai, an vak lai i kan fanu kan fapa hna an tlaihhrem hna lai, an ralkap ah an luhter hna lai, an hrem hna lai kan khua bawi hna, korong hna an oih rih hna lai i ṭhain ṭha hna an tuahter rih hna lai i uitlak per hna an perter rih hna lai i an ngal hna an ceh rih hna lai i Kha, kha vialte kha atu hin a kan venpiak cemtu hi atu hi atu kan ralkap hna nan si. Cucaah cun a phu ko. Hi cu kanmah rian ruah kan i ruah cio ko lai i hi thil tlam a tlin khawhnak hnga ding ah hin HCC le Khi fang khi tlawmpal zakhat zahnih hei paoh men ding ah khin mipi thathawhnak ah ticket phunphai ti zong han tuah u law ticket paoh dingmi zakhat man ah khan zahnih zong khin hong kan zuarh ko u. Kha kha herhmi si. Cucaah cun kha kha bantuk zong kan fund zong hi rak tutan khualipi la hna ding caah cun kawl u law khuaruat mi nih hin cun khua hi an ruah ko lai ti khi kei cu ka hmuh ning bak si. Herh caah khan si. Cucaah cun khakha keimah pumpak mu. Le cucaah cun a mawh lomi kan um, a mawhmi kan um i khakha le a mawh lomi kha cu a zeiti ti awk ṭha ti lomi kan si. Kei cu kan mawh dih. Atu atu lio kan dirhmun cun kan ram miphun sining nih kan tuarmi kha kan mit nih a hmuh cang. Kan khua a kangh ning, kan ram a kangh ning, kan ram kan miphun nih kan tuar ning, kan thi kan loh ning kha kan hmuh ko caah khan Chin National Day tuah i ai lawm khim a lam khim dingmi minung kan si ti lo. Lai thuam cei ko ai thuam dingmi phun kan si ti lo. Lai hla cei ko a sa dingmi a nga a sa ngam dingmi phun kan si ti lo. Ningzak kan si. Thla hmanh a cam ngam ding kan si ti lo. Atu dothlennak hi ṭha te kan i tel lo si an cun. Cucaah cun biatak tein khua ruat hna usih ti kha ka van chap chih duhmi si ve le. Pu Siang, cu pin ahcun van pehpar law Pu Thawng biahalnak siseh, nangmah nih kan ralkap nih van kan chim seh ti na duhmi chim awk a ṭhami kan ve ah seh na duhmi kha an kan pass piak ding nangmah caan kan van piak ṭhan. Siseh, ralkap pa kan ralkap nih cu duhmi kha chim ve te ko lai e. Hal timi kha cu duh paoh kha hal khawh si ko zalong ten te. E tunai chim bantuk kan supervisor pakhat si chim ha ding chim ha lo kha theih dih ko e phan tuk ding lem lo timi te kha van chim ka duh. A min hmanh fiang te tial ngam mi si, khua tiang hmanh chim ngam mi si ko timi te kha van chim ka duh. Mah belte cu nan topic kha kan join ve ta hna lai. Nan hal na hal mi kha tha i hika hin Pu Van le Pu Thawng in a leh ning kha dangdang cio si ve te. Keimah version Mawite zong te khan tlawmpal cu Pu Thawng le kha kaa hrawm ti kha vun chim pathum nin chim cang i keimah version in vun chim ve ka duhmi cu keimah cu tin ka ruah Dr. Bawi mu tu lio i mipi an i theihter lomi khi khuachia rianṭuannak tukforhnak nih a teimi hna minung an si ti khan ka hmuh hna. Mu i tukforhnak le tei hna i ka zaangfak ngaingai ti tu khan vun chim ka duh i i theih hna sun thinhung nga ti thla ka cam ve ko e tunai bantukin te Pathian pe ka zumh ve ko cun ti hna. I mi Aung Hlaing hi khuachia bak nih ṭanpi mi si khuachia fa bak si i kannih hi Pathian fale domi hna kan si tikah khan khuachia nih khan biatak tein hmuh khawhmi ral ah catu bantukin ralkap pawl hi an do in kah i ti. I kannih ramleng ummi pawl hi pumpak in meithal cun a kap ngam lomi kan si. Hmaan te chim ahcun te ka ral ṭha ko timi cu tlun nih va kah ding khi ko cu ngaingai te cun kan tlung ngam lo cu. Kan nupi le kan fale kan kal tak siang hna lo. Number one, number two ah hika US life te hna cu nuam tuk cang Canada life nai nuam tuk cang mi kha kan kal tak sian lo ca si ko timi ti kha phih lo awk te chim ka duh. Atu nai ka in kan supervisor pa kan ralkap pa nih chim ko ta. Sa ei nakin arsa ei nakin ral do ka duh deuh timi hi ti ruah ahcun a foi lomi thil ka si. Lungfim te ral do timi ṭihnung ngaimi si cu te kan thi lai timi theih si ko. Nu le pa chungkhat unau he dawtmi he i chen khawh si ti an theih ko buin an tukmi kha si upa an um. I kan nih pawl cu anmah tluk i kan ruat kho lo, anmah tluk kan ral ṭha lo timi te hong vun chim ka duh i mah belte kan tuah khawhmi ahcun second secondary kan si kan nih politics phaisa thawh hi cu tho a tho ding bak hi kan si ko a ngamh ding kan si ko timi te kha vun chim ka duh. Mah belte cu tukforhnak nih ngamh lo ding khan khua khan cang kan thinlung ah khan tho duh hlah tho duh hlah hi phaisa na tho ahcun hi a vaivuan le he ral tei pek lo ti bantuk kha negative thinking kha ra cang. Pathian nih minung kan sermi thu sai ngai ve ka timi cu kan lung hna pakhat nih rak ser selaw zei kan lawng hnga kan ti. A kan sermi tete kan mit pahnih hei ti bantuk kan thinlung pahnih kan thin pahnih kan la pahnih ti bantuk hi a kan ser dih ka hei chim duhmi cu ti. Mah kha tu lio Laimi thinlung tampi lutmi cu vaurawng cu tho hlah an ei dih lai an fir dih lai nan phaisa na pe hna lo hei ti. O ti zong an nei lo eh zumh ding um lo hei ti bantuk ruahnak kha a tam ko cang cu. CBC USA cu eh pastor pawl le eh ti pastor khi tluk CBC USA pi a hruaitu pastor hna kan zumh hna lo cun kei cu Khrihfa kan si lo ṭha deuh ka ti. Khrihfabu za le pakul manage tuahmi kan pa le si cu ti. Rian kal tak hin Dr. Sui Kio te hna kan pa khat tluk Kawlram ah siselaw phungki siselaw zei kan ti lai a wa an ti Kawl nih ti a thuat a thuat a thuat bakin degree a neimi hna khi ko mihrut kan hei ti salam min hna cu kei chim duhmi cu mah kan thinlung ah khan zumh lonak zumh lonak Satan rianṭuannak kha tampi a ra a ra tikah mah kha online kan ṭial mah tikah min Aung Hlaing lei kha ṭhawng thlum ah Min Aung Hlaing khuachia kha atu ah phaisa voi khin kan thawhmi te hna cu a fak nemam lo cu kan kan zapi kan life saving kan thawh cun zai ding si. Atu voi khat vaurawng na pekmi kha na nun chung na khonmi na pek ahcun na zai zong a phu. CBC USA na thawhmi khi nan dihlak in nan nupa fur nan family nan khonmi vialte nan thawh dih ahcun mai an sung ahcun zai ding zong zai phu si. Mah voi khat te nan thawhmi cu ma kan thawh cio tuk kei man ka thawh nan tampi ka thawh hmaan te kan chim hna ka thawh tuk mi si ka zai lo ka khat man. Thomas Edison nih electric atu i ceumi a sertu pa nih a ser lio hin voi thong hra khi technique hi ka thlen te mu amah le mon cu ka fail man ti duh lo. Pakhat si lo le pakhat atu bantuk CBC USC a phaisa kan rak thawhmi nih khan dakaw tam tuk rian rak ṭuan cu. Thantlang CDF hna support rak tuah hna, drone cawk piak hna, bom a ser piak hna dakaw hak Falam le Hakha karlak vialte ralkap motor 70 kha rak din cu. Mah kha thazaang kha behind mah lio i phaisa kha among in million 10 tling lai lo na ti million pakhat ti si zong kha a rian tuan ta kha a rak mak tuk. Ka chim duhmi cu nihin ah tunai na question te kha mipi an mawh ma timi ah khan mipi an mawh le mawh lo kha atu i a mawh mi pawl kha khuachia nih tlaihmi hna si ma te ka chim. Khuachia rian tuannak si ma kha Laimi nih duh hlah usih. Kan lung fim ṭhan seh, kan mit kha khuachia nih mawtter. Ral a tei kho dengmang mi tunai ah khan ka vun chim duhmi cu Kawl ralkap le kanmah kha compare kan i tuah lai number one. Minung thazaang in kan nih cu tuah minung thazaang kan nei tuk kan ṭawng tuk. CDF Hakha lawng hmanh kan tam tuk. Minung Kawl ralkap minung an der tuk cang an minung an tha dih deng cang hna Kawlram pumpi an tha dih cang hna tu ah an duh lo bu minung he mino pawl tlaih cang hna Rangoon khuachung capital Rangoon khuachung man mino tlaih hna tu ah atu Hakha hrawng khi Hakha mino pawl zong kan chim hna CDF Hakha hna la selo Hakha mino mino vialte khi an tlaih dih hna lai tawinak kan mu Kawlram khua tampi ah pitu sin ti he tiah tu khi min tlaih mi hna tam deuh an duh lo bu ral tuk ter hna kan tei hna number one mipi minung le thazang ah number pahnih training training kan tha tuk atu ah Laimi Lai ralkap vialte training tha tuk kan nei Kawl ralkap training tha te ne pe kho lo tu ah meithal le ta auto meithal kan tlaih dih ci tu ah US ralkap nan tlaih mi kan tlaih dih ko Kawl ralkap meithal kan chuh mi hna tampi kan tlaih ve ralkap ne meithal nei ve kan nei ve kan i khat ko ti ding pakhat mai um lo atu ah Pu Van Thawng lo chim cu le ne G 120 atu ah a kan kah nak bik hi si atu ah kan sar cu ma aro hlan kan kah khawh hna lai kan tei ke a thu thal kan ta tu ko ti he tunai ka bia hram thok ka chim cang kan tei deng mi hna si cu Vanlawng hi zapi nih a vanlawng ra lai kan thi dih lai an ti. Nihin ni tiang ah Laitlang ral kan dohnak ah vanlawng a kahmi thimi cu zakhat dah 1% lawng kan si. A thimi kan tlawm ti. Khua le lam cu a va rawk sawk mu. Ka chim duhmi cu. Mah caah cun zei kan te lai tu lio mipi thinlung ah rian a ṭuanmi hi zei kan te lai khuachia rianṭuannak tukforhnak si ti theih usih. Kan ral hi hmuh khawhmi he hmuh lomi he ral Paul nih nan nei ti bia kan chim tikah ca kan ṭial tikah mi hi Pathian duhmi si ma timi hi biatak ti khan i ruat bu lungfim tein kan um hau timi te kha vun chim ka duh. Tei kho tu dirhmun in tei lo tu kan cang sual lai. Pathian nih tu kan dirhmun Pathian dawn ai vawlei cung ram ṭha bik kan phakter. Phaisa mah lio ah nizan ti ni ah voikhat te na rak thawh ruangah zeihmanh mah nih khan a dawtmi pakhat hmanh um lo. Rian kan nei, rian kan ṭuan ko, kan income punghman te Pathian a kan pek ko tu hin te a tho kho kan si ko timi te kha tlawmpal te Dr. Bawi na chimmi ah khan vun chim ka duh mu. Mah cun vun pe rih ka duhmi cu pakhat te. North Korea ka chim ka chim ṭheo tawn. North Korea khi an president pa khi zoh ko, an mipi pawl khi tu khi a biak bak an biak cang a rak rat can ṭah hnawh dih an kun dih an biak lo lawng sang a ruang cu an na an theihmi vialte news vialte amah lawnglawng na thla cang a leng vawlei hi an phih a phih kan dih na internet nei te lo kanmah Laimi hi kan van ṭha ka tinak cu atu bantukin 2021 atu bantukin zei kan ti lai CDF kan fale pawl chuak hna lai selaw ti kan ram khi tlawmpal te democracy phun kal selaw kan lo bak lai ka timi si. Zeitluk in kawl holh kan uar cang. Hi hluan kupa le keimah man hi ṭhi sai hla kan uar man kha ruat tuah mah te hna kha thil ṭha si lo cu. Ngai ngai cun kan ca nakin kawl ca kan thiam deuh cu. Kan hla nakin kawl hla kan uar deuh cu. Influence kan tuah tuk Hakha khuapi ah a luan ciami kum hra hrawng si lai kum ruk kum sarih ah Mizoram in kan unau pawl va tlung i Lai holh Lawngtlai pawl Hakha in kal i dakaw hnar cheu cu kan thei lo an ti cu a ruang cu kawl holh kan tel dih cang cu kan biachim i a sempi la kan ti Laimi nih zeitin an theih le an thei ti lo cu India le Laimi nih Kawl holh tam tuk kan holh man cang. Kawl bawi pawl kan ṭih tuk cang hna kanmah kha secondary ah kan i hmu Kawl bawi pawl kha kan ṭih tuk hna kan lam piak hna kan cawisan hna kan neih lo chung te kan pek hna. Kan mino pawl nungak muidawh muidawh timi mino tete kha Kawl mirum le Kawl bawi pawl rawl an va tuh hna cu. Pathian nih atu bantuk dothlennak a rak chuahter hi Pathian nih a kan khamh khatalei te Pathian nih chance a kan pekmi si mah caah cun Pathian nih hin minung hi kanmah ti ṭuan ve a kan bawmh bawmh a kan duh ko a fale sinah kan tuah ve khi hau kan ṭan ve khi hau kanmah le minung tuahmi khi herh peng zumtu hna kan sinak ah te Bible ca tel ve mi cu kanmah nih kan tuahmi kha kan bawmh duhmi Pathian si mah caah cun kei cu tunai Dr. Bawi na vun chimmi ah khan mipi hna i hrim ṭhan usih Satan rianṭuannak si timi te kha tlawmpal te kha vun tan ka duhmi si selaw te ka lawm. Siseh kan ralkap pa tu hi cu nan duhmi paoh hal law an leh ve hna la siseh. Siseh si. Pu Thawng a van halmi tu kha van let ko law kha pin ah khan nangmah nih a herh na timi van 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 chap chih ding tu in ka van sawm kan ralkap Salai Rual Cung Hnin. Seh, Pu Thawng van halmi kha cu atu CDF Hakha nih kan i timhmi 1.7 million a chuah khawh ahcun zeitindah ti deuh kho si rua ral sining le kanmah sining kha a voikhatnak ah ral sining he van chim ka duhmi cu kan ral sining he ral teinak ca a helhmi theih a helhmi hi cu kan theih pah dih ngot ko. Cun kanmah sining cun kan minung thazaang he raltu kho dingin Hakha laknak ding ca minung thazaang he kan ngei ko, kan um ko. A biapi cu raltuk ahcun minung thazaang lawng in aa zat lo caah hriamnam thazaang he a biapi tukmi si. Minung thazaang pakhatnak pahnihnak ah hriam thazaang hi si. A biapi cu atu kan i tinhmi mipi nih na kan na kan pek ahcun 1.7 million hi a chuah khawh ahcun ral sining zong kan theih, kanmah sining zong kan i theih i kan hriam he kan duh paoh in kan helh zah kan kan hman khawh ahcun kan tei hrim ko le Hakha hi cu lak khawhnak ding tiang he kan a theih cu kan theih cang. A biapi cu mipi na kan ṭanpinak thazaang hi kan helh ko timi kha kan leh ka duhmi si ka lawm. Cun mipi an mawh ma mawh lo ti kong khan tlawmpal te van chim tak ka duhmi cu kannih zong he atu mino tete kan si Laitlang tuanbia zapi kan thei dih lo. Zei thil pipa ramkhel kong zong zeihmanh kan thei lo. Nabaltin Min Aung Hlaing nih aana uknak a van lak tikah a ṭha lo ti theihmi thil pakhat lawng in ramtang a lutmi kan si. Cun a ṭha lo kan ti tikah atu tiang he zei ruang ah dah kan dial ti ahcun a ṭha taktak lomi thil a si caah a si. Min Aung Hlaing kha rak ṭha selaw kum khat hnih leng kan dial kho la lo. Zei ruangah cun Min Aung Hlaing a ṭhat lonak kha kanmah pumpak nih kan tep, kan theih. Ramchung ramleng ummi mipi zong Min Aung Hlaing ruangah ral a zammi mipi tampi an um ramchung ah. Khi hna pawl khi van hal hna selaw Min Aung Hlaing hi ṭha ma ti cun ahohmanh nih a ṭha an ti la lo. Ramleng ummi zong nih khan Chinmi a simi nih cun Min Aung Hlaing nih a kan tuahsernak kan tuahtonak he kan lungfah ding si. Chinmi ka si aa timi paoh nih cun kan lungzol ding si lo. Hi ral he a dih dongh tiang kan doh ding si ko tiah van chim tak ka duh ka lawm. Mm. Se se kan ralkap he bia le ahcun vei ah electric tama practical deuh ah na kal ning si si dawh a si. Bia le ahcun kan ni lei bak khi na chim le tampi na van chap riam lo si a van sinain van fiang ngai ko na van chim mi kha si. Uh, mawh le mawh lo kongkau kha tuzan hi mipi hi kan van ceih pah le hi van van ceih a phu mi khi si le si Puva nih hramthok van chimmi kha keimah zong nih pulian hi ka rak hal. Zeihme ramleng chuak a bik mino pawl hi upa hi cu a tlangpi cun zeimaw khua cu a tam u cu kan ruat pah ko. Mino pawl hi khi khua hi an ruat lo ee. Khua an ruat lo ti tikah biangaih zong hi an huam lo. Hi bantuk mi i kan pale hna dothlennak lei i kan pale hna an hong tlun zongah hin an biangaih hi an huam lo. Cucun hi bantuk tete meeting va hrih zongah hin an kai huam lo. Le asinain nan kan chim lo hma cu kan thei lo hma cu ti hi an bia hi an i solhphelhnak hi a si peng fawn. Cucun cauk rel ding atu a phunphun dothlennak cauk zong journal zong an ṭial. Cauk zong hi tampi cu kan ṭial lo nain cauk rel ding te zong a tampi ko nain cauk zong hi ca zong hi an rel hna lo. Le a dong a ve ahcun khi kan thei lo hma cu nan kan chim lo hma cu ti khi a si peng. Hong kan tlunter u law kan hmuh lai an ti le a tlun zong cu nai hrawng cu a va tlun zong a va tlung pah. A va tlungmi zong hi an va tlun caan lio te an va hmuh chung te hna te khi an mitthli hna a va tla ve le an hong kir le a tam u cu muaite bantuk an si lo. A tam u cu anmah ṭhiamṭhiam khan si ko. Le cucaah cun Pu Siang chimphun khan hi khuachia nih maw a tlaih hna hnga ti khuachia nih maw a mawn hna hnga ti tiang khi ka zong khi ka ruah caan kha um ve. Le mawh timi hi zeidah a si, mawh lo timi hi zeidah a si ti zong hi definition pek a hau le atu ah kan mino hna hi mawite mawh le mawh lo na thei maw nang mawh le mawh lo ti na thei maw van hal ta ko ning. A mawh lo timi zeidah a si, a mawh ti a si na the na van thei kho maw? Eh, keimah fian in ka van in lei ah khan cun mawh timi kha cu kan context ka zoh ah khan cun atu mipi nih an ka raldohnak ah an kan dirpi lo hi an mawh ko. Reason an nei ko, sullam an ngei ko ti khi mawh khi va si hnga, mawh lo. Mawh lo, ok van palh sual ma? Na ka Mawh lo, confuse. mawh lo si cu. Mawh lo si lai cu cu. Oh, mah kha mawh lo si la te. A mawh lo, oh, mawh mawh cu an kan dirpi awk an kan dirpi awk si ti nak si la cu mawh ahcun. An kan dirpi hrimhrim ning khi si ti khi an mawh ko. Oh, oh. An palh ko kan ti lai cu mu phundang chim ahcun an tuah hnga ding an tuah lo. An mawh ko ti mawhphurhnak kan ti le mu lai holh cun mawhphurhnak an ti le mawhphurh timi cu thil pakhat khat can tikah khi tavun khan a simi nih khin mu a cu keimah santlai ruang si cu ruang kha ruang deuh a si timi reason an piah khawh a si ahkhan cun a an mawh lo si kan ti khawh. Reason an piah khawh lo a si ahkhan cun an mawh ko, an palh, anmah ruang ah a si. Amah ruangah kan sunghnak a si. Amah ruangah hitin thil a sinak a si. Thihnak lohnak ton khawh a si. Le khakha zeizong sungh zatlak zong ton khawh a si khakha. Amah ruangah ti um, ah khan khakha a mawh. A mawh lo ti cu a rak rak theih lo ruang pakhat ruangah rak theih lo ruang maw zei ruang pakhat ruang ah khan thil a rak si khawh lo ruang ah khan a rak simi kha a mawh lo timi kha a si le atu kan dothlennak kan mipi hi kan cawl hnga ding tluk in kan cawl lomi kan ralkap hna hi tluk in an pe an ngamh sang tuk ralram kal hrimhrim kha a duh bak in an duh khi thih kha ahopaoh kan ṭih tuk mi a si ko bu ah khan mah kha kha va kal bak tluk in an siang an ngamh ko nain mipi nih hin khatiang kal khawhnak zenkuan hmanh kha kan pe kho hna lo an riahcaw hmanh kan ronh kho hna lo cucun an herhmi uniform hmanh kan kan pe ṭhan kho hna lo cucun moral support zong kan pe kho hna lo tikah hin mipi hi kan mawh ko ti kha vei kan van chim kan van chim duh deuh cem mi cu a si i a ruang cem cu vei ah lung kan lung a fak lo lungfah awk kan thei lo kan ram kong ṭha tein ṭhi ṭhan kan tuaktan lo khua kan ruat lo ti kha a van a van a van simi zawn te kha kan van chim duh mi kha si le ka si ahcun open tein open tein caan Dr. Boy hi keimah keimah ka ten ta le maka zawn te kha mu oh oh mino pawl kong na chim kha nai tiah ka timi cu mino pawl na an khua lei tlungmi kha pakhat pahnih khan va tlung i nan kan tlun hnu ah piangthar bantuk kan tel le catoinak cun te dawtnak ramsiatnak kan ei te bantuk te khan chimmi kha ka vun theih len ka timi cu mino va tlun kha a har ngai Laimi dirhmun in te tampi kha nan zapi mino vialte va tlung tu a ti kho kan si lo Khrihfabu hmanh ah pakhat pahnih tlunnak dei kha zei har ngai mi si ka ti ve keimah i ka ruahmi cu tulio ka ruahmi cu ral kan thawh hlan ah mission field kan nei dih Khrihfabu nih mission he kan ṭuan hna cu hi ral thawh chungah hin kan mission mah nak mission ngan deuh zei dah um Nihin ah ruah sam an hau. Pastor zong nih kan ruah hau, Khrihfa pa zong nih kan ruah hau mipi nih. Kei cu ka ti tu tan ah hin CDF Hakha dirhmun in a luan ciami 2024 te September, October, November te kha khual kan tlawng i Khrihfabu cheukhat nih cun tha tein a kan send presentation tuahnak he kan pek. Khrihfabu cheukhat nih cun duh lo cu. Hi tluk Laimi mino kan fale kan naule hi vialte an thihmi khi Laimi tuanbia history a um bak lo cu. Hakha khuachung Hakha CDF kan dirhmun in Hakha mino kan ralpa lungawi sual a zat hi kei cu chim ka duh lo. Kan tam ngaingai cu. Atu nai ka Pu Thawng le chim cang cu Hakha ca man si rih lo. Laitlang ka dangdang Chin State ca an thi cu mu. Kan mission Khrihfami Laimi ca cu kan mission atu lio kan mission ngan bik cu hi kan ralkap hna kan Lai ralkap hna bawmh hi si ko. Kan ṭan ba hau number one. Number two, Israel tuanbia cu kan chim, Bible ca cu kan rel lan tak puai kan ti kan chim. A tak a pakhat man kan tuah mi lo. Is minung hi nizan ti ni ah kan sin a philh kho peng kan si. Mah cu Bawi Jesuh nih khan a ti thla fatin te misurang chan kan ei mi khi zei ruang dah si? Upa lungfim pipi hmanh hi Khrihfa si philh fawi te tlau fawi tuk mi dirhmun kan dir ca biakinn ah zarh fatin te misurang chan kan dinnak cu teinak kan hmuh hlan lo cu a ngaingai ti cu ti atu kan dirhmun cun kan pastor te Khrihfa pa kan kan pa kan nu le nih hin ti i cawnpiak taktak hau. Kei cu ka ti hna cu kum khat ah voi khat cu CNA ca zarh khat caan pe hna seh CDF hi zarh khat Sunday cu a kan pek awk si ka ti bak ma ti ka ti ahcun mu. Kan mino hna khi nu le pa nih biakinn zong ah chimh hau, inn zong ah cawnpiak hau, atu zapi ngakchia paoh ka, ka chim ngam. Lai fa le 10% hin Laimi kong le atu Laimi dothlen an thei ne mam le lo an thei lo an thei lo hrimhrim la. Ka tupa te kum hlei khat si kan chim hna la. Kum hlei khat si CDF kong thei dih Kawlram kong thei dih ka pu ka hoi le cu zei man kan ram kong thei lo ti Sunday school ah a hmaan cu mah ca cu tulai na vun chimmi kha a phi ka vun chuah duhmi cu wake up atu caan ah hin cun kan i ṭhang taktak hi hau kan fim bak hi hau ral hi tluk ral tei kho dirhmun kan dir lio i vun sungh ding hi cu u le ka nau hna ti lungfak tuk ma ca cun tuzaan a ngai mi tal cu ṭang tu seh nu le pa zong nih kan fale hi i chimh bak i chimh hau Bible zekantel innchungkhar pumh khi tuah sawsawh i Pathian sin thlacam lawng za lo innchungkhar pumhnak neih lio hrimhrim ah khin kan sining tete hi i thanh hau mu atu bantuk in meno CDF Hakha kan hnulei ah hi kan Pu Thawng he hin crusade tiah khul kan tlawng te a ṭha tin kan len hna i a ṭha tein tonnak a kan tuahpiak i kan rianṭuannak kan chimhmi cu an an a ṭap lo men um lo cu. Mah ca cun dakaw hi thla hnih chungah ting sari reng lo kan ngah cu. Ma cu a ruang ka chim duhmi cu atu kha kan mipin maw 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 lo ma timi zawn te ah khan te nu le pa cu kan mawh bak kan ṭan deuh hau. Kanmah lawng i lungfah kha ngah lo. Kei keimah ka dirhmun cu ka far le zong ka nau zong ka chimh bak na. Kha bantuk khan mission biatak tein kan ṭuan hau. Atu lio kan mission ngan bik cu hi ral te hi si ca hin a kan mipi hna sinah kan family ah biatak te kan tuah lo ahcun mino hlan khuache na kan tei sual lai timi te kha ka van i ten ṭhan ta ka lawm. Siseh, van chap ta ka van duhmi cu khuachia na van ti tikah hin atu min Aung Hlaing te nih hin zatia che an ti ma khi ka van ka van palh dak ma mu mah khi khi an tuah he chat tiah khi an Pathian he pehtlaimi an biaknak he ai pehtlaimi khi hetchet lawmawk khi an tuah i an khuachia hi a ṭhawng tuk ve cu an khuachia hi an ṭhawnter tuk ve Khi ruang khi kei cu pakhat cu a si ti khi ka ruah ka ruat ngai. Nikum kum hmasa hrawnghrang i Suilikung pura cung i papalak a zuangmi te hna kha an rak tam ning kha mu. Kan ram chungah zeidah a cang lai timi kha khi a rak lang cu. Papalak dawh Suilikung pura cung in tam taktak an rak chuak kha. Le caan rau lo atu bantuk in dothlennak khi bantuk khi a hung chuak taktak i hi dirhmun i kan phan i kan mang hmanh i kan manh bal lomi mangchia man kan manh lomi dirhmun kha atu ahcun ti bak khin a taktak i kan ton cuahmah tikah hin mipi zong hi thla hi kan cam cio ko nain thla hi kan cam taktak maw ti zong hi ruah ngai a hau. A pei ka ti ngaimi cu kei cu kan evangelist pawl Cheukhat hi dothlennak lei kap ah hin thazaang a chuah lomi hi an tam ngai. A chuahmi cu an um ve ko. 80% cu kan evangelist pawl nih hin vei anmah uh, rianṭuannak khi anmah interest lawng ah khin Pathian lei maw thlarau lei maw anmah pawcawmnak maw khi lei kap ah khin khi an interest an kalpi tuk i biachim cemmi an si. An bia hi mipi nih kan ngaih cemmi hna pawl nih hin kan dothlennak kongkau hi an chim lo tuk. Hi ka dang in kan kan pasal hika kan hruaitu hna nih bia an chimmi hi an ngaih ve ko nain a ngaitu kan tlawm tuk. Evangelist bia cu a ngaitu kan tam tuk. Kha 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 le kan kal tuk i asinain atu an kei hi tette khangmi bia pawl ka ngai ngai ni chiar te nin chun zong hi kei cu tette khangmi Pathian bia a chimmi pawl ka ngai hna i Laimi tette khanmi le Kawl Kawl bak a simi tette khanmi hi khi ai dang taktak khi si. Ai dang taktak khi si a quality khi mu. Thir le laphang bantuk khan ai dang. Cu tluk cun khi annih khi ai biatak mi khi an i biatak. A kawl bak mu Buddhist bak a simi a piangthar bak mi pawl an i thlen ning khi a mak taktak khi si. Le ka, ka chim duhmi cu hihi biachimtu pawl Khrihfabu zong si usih, evangelist zong si hna seh, pastor zong si hna seh, hi hrimhrim nih hin kan dothlennak kongkau he pehtlai hin biatak deuh in uh, an ki ka chim duh ahcun an mawh ka ti ko lai ven mu. mawhphurhnak an nei. An mawh anmah ruang hi pakhat cu a si hrimhrim. Hiti mipi kan daithlannak le thazaang kan chuah hnga dingmi zat i kan chuah khawh lonak hi anmah ruang a si ti hi kei zong chim ka duh ve. A bik in caan tam bik mipi sin i bia a chimmi pawl ruang cem ah hin a si. Caan tam cem a neimi pawl crusade an sawm lengmang mi hna pawl a kenkip lo bia chim mipi sin i bia chim pengmi hna pawl anmah ruang hi i thei hna seh mu pumpak hrim zong in i thei bak hna seh an duh le bia hong ka chelh hna seh ti cu kai chong mak ve mu. Hi a biapi tuk mi si. Keimah pumpak hi crusade tuah ning law evangelist si ning law nazi pakhat bia ka chim ahcun minute pahra hi cu dothlennak kongkau hi ka telh hrimhrim lai. A herhnak kong hi. Cucu kei cu a herh caah kan mah hi kongkau hi ka lung um bia ka chim men mi ka si i cu ahcun kan dihlak tein dothlang tei hrimhrim a herh caah khan mipi hrimhrim convict kan tuah i kan dihlak ti kan cawl herhnak ruang khan kha ka van chim duhmi ka si le van chim ta duak herhmi kan um maw kan um si ahcun ka van caan ka van on ta la le um lo si Pu Van nih kan caan a kan khar piak la. Update ding hna kan nei ti maw? Kei cu ka nei lo hi. Oh Mawite na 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 thanhmi kha Edmonton khua in Bawi Ṭha Hlei Par Rua khua a si mu dawr zanga thawhmi kha kha kan van thanh ṭhan mu kha kha Bawi Ṭha Hlei Par Rua khua si Edmonton khua si ti kha kan van chim ṭhan duh le ka ti kha. Pu Bawi vei ah Pu Bawi tlawmte ka vun peh ta lai vei ah lunglawmhnak bantuk te si pek ah tutan ah tuzan zong i vun vun kan ceihpi mi kha vun biapi ngai i kei ka hmuh ning hun ah chiah khan cun phundang chim ahcun vei ah hi tluk kan au kan chim ko bu ah hin cun thawh dingmi khi tangka vun thawh te kha si ko i khi a lam tampin kan mino hna kan sining vialte kan ram sining nih khan a pek dih cang i tangka thawh te kha a tuah tuan i thawk bak khi vai ah kan chanbau mi cu si zeidang hi cu kan lungfiang dih ko i cucaah cun tu Hakha CDF zong hi tu biapi ten kan i timhtuahnak ah hin tu hi zan thum nak kan au si thaing zan zong kan au rih lai ning ani zan zong zarhpini zan tiang ra lai mi zarh chung zong kan au rih lai cun herh herh nak ding khan tlang kan au lai i cucaah cun zei si hmanh ah hi a thaizing zan a ra lai mi caan chungah cun rak i tim cio hrimhrim u i kan khualipi laknak si hi kan au kan khuanmi hi kan miphun zalonnak kan miphun himnak ding caah a dih donghnak ding thaizing ah biachatnak a tuahtu ding cu hi si ko. Cucaah cun zei si poah ah hi tlang kan au chungah hin minung pakhat ah thongkhat zei si poah ah Hakha khualipi caah kaa pe ve lai timi cu vai ah a ra laimi caan chung rak kan pe cio hrimhrim u. Vaurawng zong hi caan kan hman khawh lo caan zong um kho te men kan kan president nih a kan chimh cang. I Rungtlang hi a za cang tiah kan kal cang hnu i thil a can cang hnu cun thawh kan duh ko ee. Kan inn le kan lo cun si ee mati zongah caan um ti lai lo caan nih a kan ngang te lai lo cun thawh kan duh ko ee kan ti zongah ral a dih cang hnu ahcun a kei ka min aa tel lo ahcun a khan ti kha chim le rel caan awk zong kha har cang lai kan tlang aunak zong kha khan hnu khan aa peh ti lai lo cucaah cun atu a caan lio te ah hin vei ah rak i timtuah cio hrim u atu caan kan au chung lio te hin minung phat thong khat thawh ding zong kha rak i tim cio hrim u timi zong kha vun chim chap kan duh mi si cun Hakha CDF ah kan pehtlai u cun atu Hakha khualipi laknak ding ah kan kan au khonnak ah hin vei ah rak kan si khawh chung ten hi thong khat ah hin cun Hakha khualipi nan dawt ve ko ahcun rak i tim hrimhrim ko u kan chim cang bantukin atu kan chim hi tangka kawlnak so si tangka kan hmuh lo cu kan tu lai lo timi aa tel lo timi kha tuzan ah chim kan i duh hna i kan president te na za cang tiah an chim i an ruah i hi cu kan tuk cang lai Hakha tukum ah kan lak lai tin chim tukum ah Hakha khualipi kan lut cang lai timi kha cu an tuah cang ko lai hi cu si ca caan um lio mi chung ah hin rak i tim ve hrim u timi te kha ka hin a donghnak ah han vun chim tak chap ka duh mi si Dr. Boy tampi ka lawm. Se se kan i lawm si ahcun tuzan cu kan caan man tlai pah cang caah khan kan pe rih lai thazaang ni zong kha se thazaang chuah khawh kha zuam cuahmah rih ko hna usih law thlacamnak he Pu Ni Bik Cung sinin atu kha dollar zakhat a rak lut. Kan i lawm tuk kut beng hna lawmnak van ta ta rih hna usih. Lawm tak zan pe bim vialte. Sia cun Pu Van, donghnak khar ding lamah ka van sawm. Hello, donghnak na van ka thiah va vek ko le. Uh, ka hin kan ral bawi uh, Salai Rual Cung hin a donghnak te ah biacah ta na kan duhmi um maw? Nangmah caan ka van pek ta. A um ti lem lo ka lawm. Hello, kha si ahcun si tuzan ah mah vialte kha ahodah mawh a si i ahodah a mawh lo timi kha kong kan i ruah hna i uh, kei cu ka biatlaih tleng a si tawnmi cu atu kan fale cungah hin si nu le pa nih tampi kan rak palhmi a um hong kan ngaithiam u tiah kan fale pawl zong kha kan mino zong kha ngaihthiam ka rak in hal hna. Nikum kum hmasa i CYO conference lio ah kan mawh maw ti ahcun mawh e nu le pa kan mawh bak. Nu le pa cu a tong bakmi kan si i chim lo bak in a thei ding kan si. Nain kan fale kan i chim hna lo. Atu ah kan president nih ka tubu te kha kan ram kong a thei dih ti kha makha ding kha si. Laimi kan tlau lai ee ram thumnak ah hin a rauh hlan ah hin kan tlau te ko lai tiah ti lengmang mi hi zeihmanh kan chimh hna lo ahcun zia kan tlau ah lo. Zeihmanh a thei lomi can tlau ko. A theimi can tlau lo. Cucu tuzaan ah hin a van fiang khun in ka van hmuh caah kai lawm ngaingai. A donghnak bik ah tutan dohthlennak ah a fawi bikmi rian cu tangka thawh hi si. Ram thumnak a ummi biatak tein kan chimh hna. Kan chimh hna ti ka hman ko hi. A fawi bikmi dothlennak ah a fawi bikmi cu tangka thawh a si. Minute pathum na rau lo. Na duhmi rian na ṭuan kho. Motor cung na ṭhut pah in, tlanglawng cung na ṭhut pah in na thawh khawh. Na duhmi rian pakhat hmanh na tlolh lo. Kan ralkap pawl an sinak vialte an pek. Nu le pa an chuahtak hna. Ṭa le far u le nau an chuahtak hna. Sahlawh hri-hruai an chuahtak hna. Anmah kha thi cia bantuk in an kal. Fanrai pawl an ei e, an hloh e, cutin e, khatin e nan kan ti. Rak ṭhu ve. Rungtlang au thawng an si zongah, GTRO an si zongah, hika dothlennak ah fanrai a tuahmi vialte vaurawng kan si zongah rak ṭhet ve. Kei hna hi tangka ka thawh ah hin a kum in dawhawh mi ka thawh cia mi hi ka hngah awh. Ka ṭuan thiam ti lo. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak ah kan mipi hna tangka thawh hi dothlennak rian vialte lakah a fawi cem timi rak thei law a fawimi te rian cu rak ṭuan ko. Cucu na nal ko ve nan ti men lai. Ram thumnak ah mirum le misifak kan i thleidan lonak cu tangka kan nei dih. A monghtu kan i lo lo. Mirum le misifak hi tangka neihmi a monghtu kan i lo lo. Hi dothlennak ah thongkhat, zakhat, zahnih a ho te dawng paoh nih kan neih dih. Cu tluk a fawimi cu zian na tuah lo. Kan miphun luatnak ding a va si ko mi ah Cute cu a donghnak ah a fawimi te rian te hi kan miphun luatnak ding caah le kan khualipi luatnak ding caah rak tho ve ko ti khan ka bia donghter ning law siseh law tuzaan ah a kan zohtu kan bia a kan ngaitu nan dihlak cung kan i lawm i hi pin lei zong ah share zong khan uh, rak kan bawm law nan hawi nan kom sin zong ah khan chim ruah atu ah chairman nih van chim bantukin dollar thongkhat timi kong zong cu Laitlang ah hin hin seh hi thawngpang hi Chin mi a simi paohpaoh thinlung chungah hin i hnin seh. Cutiang cun thawng rak kan zamhpiak u ti kha ka van in nawl hna. Bawipa sinah kan lunglawmhnak langhter hna usih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan caan zongah ka Pa kan miphun luatnak ding caah Bawipa nangmah nih hngalhnak na kan pekmi chungin kan si khawh tawk tein tlang kan au hna. Bawipa nangmah nih na kan umpi, na kan dirpi. Kan chim kan relmi cio Bawipa kan miphun zalonnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah le kan herhmi chaw le va a tlam a tling khawhnak ding caah nangmah nih thluachuah kan bia pakhat hi thluachuah ran kan pek piak ko tiah kan nawl. Bawipa tu lio ah kan ralkap hna thingtang le ramtang ah khua a sa cuahmah mi vialte hna ca zongah thla kan cam ṭhan Bawipa an miphun a simi ramthumnak khua sami nu le pa le u le nau vialte hna nih kan philh hna lonak kong hi Bawipa kanmah nih kan chim kho lo Bawipa na thlarau in nangmah nih chim hna law nangmah zong nih na philh hna lo kong kha hngalhter camcin ko hna tiah kan nawl. Bawipa kan hram in a dongh tiang na thiang thlarau in lam na kan hruai na kan umpi nak kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat na fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Kha. Kan mipi hna kan i lawm. Lawm. Bye bye. Thaizan le leng than tiu lo. Bye bye.